thon donya. Maka masa kepemimpinan itu 1000 thon sapo. Tapi kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah neubri bonus karena umu Nabi paneuk, umu umat Nabi juga paneuk-paneuk. Dan Allah ingin menggandakan setiap amalan dan perbuatan umat Nabi Muhammad. Maka hinan mi geubilah bonus kepada Rasulullah Nabi geutanyoe Muhammad bin Abdullah siuroe teungoh. Sehari setengah. Artinya, dibandingkan dengan uroe akhirat, sa berarti 1000. Siteungoh, 500. Berarti 1500 thon mi meutuah. 1500 thon geujok umu donya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe padum ka keunoe ngieng. Nyang keujeuet lôn peugah raseuki nyang jak-jak. Nyang hana jak, bèk neupeugah, bah beujra inan. Geu bak YouTube mantong. Keunoe ngieng. Nyoe soe silak? Ngieng keunoe, umi lôn nyang meutuah berbahagia. Deuh neu nyoe. 1444 ka. Meunyoe 1500 thon geujok lé Allah, takoh 1444, padum tinggai? Padum tinggai? 56. 56 takoh hijrah Rasulullah 13 tahun. 56 koh 13, padum tinggai? 43 thon teuk mi meutuah. Bèk neupiké toe that mantong, hana toe-toe lé nyoe, ka toe that ngon kiamat donya. Hana trép lé man 43 mi meutuah, 43. Kon sigoe rayeuk adék-adék nyoe sagai. Sigoe rayeuk adék nyoe tuha jih, seuleusai. Neugeusé ju bacut umi, neugeusé. Bèk puntông cerita. Kamera lé neugeusé, nyang kamera nyan kon yum 2000. Hana peue, hana peue, ujeuen geubri rahmat lé Allah. Bèk neujak protes-protes. Droeneuh nyang jeuet keu panitia maulid, nyang jeuet keu panitia dakwah, bèk protes. Bèk enteuk dong ikeue peugah, "Ya Allah, hana teupeue deungoe dakwah." Hana peue-peue cerita ka protes, Tuhan nyang meumasalah. Nyoe rahmat geubri lé Allah. Adapun ujeuen itu adalah merupakan rahmat. Itu nyang hana tatupat. Maka biarkan saja. Menurut Allah nyan nyang gèt. Nyoe ka kubri ujeuen, berarti ujeuen merupakan rahmat Allah. Tanyoe hana tatupat mi meutuah. Maka doakanlah. Tamohon bak Allah, mudah-mudahan ujeuen nyoe ya Allah merupakan rahmat. Beujeuet keu keusihatan bagi kamoe, bèk na peunyakét. Karena ujeuen, kata Rasulullah, itu merupakan padamnya penyakit. Apabila timoh peunyakét di ateueh bumoe, atau dengan hawa-hawa, virus dan sebagainya, ketika hujan itu diturunkan oleh Allah, maka dapat memadamkan virus-virus atau penyakit pada umumnya. Maka berterima kasih kepada Allah. Geutanyoe teugeubri geuhnyan lé Allah bèk merasa bahwa merasa keberatan, tidak terima. Bèk meunan umi. Peue nyang geubri lé Allah itu kebaikan, gèt mandum umi meutuah. Contohnya, geubri peunyakét lé Allah. Watèe geubri peunyakét lé Allah umi, geutanyoe tiba-tiba sakét teuh. Óh watèe geutanyoe sakét, neuingat Allah dan berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dumpeue sakét jeuet. Dumpeue. Ha, peulom hana lé tabeudôh, tanyoe ka teutiek inan bak teumpat éh kan, ka teutiek inan. Neuingat ju keu Allah, "Ya Allah, terima kasih ka neubri lôn sakét." Nyang meunan. Nyang ayah meunan. Neupeugah bak Allah, "Ya Allah, terima kasih, ya Allah, lôn ka neubri sakét." Beumeunan. Kenapa? Karena kepada orang yang sedang sakit, Allah geupeurintahkan peuet droe malaikat. Nyoe neuingat. Nyang keujeuet bèk watèe sakét meupeupet. Peulom tanyoe peureuté-peureuté peugawée kan? Ibu guru, igaji mengajar itu per jam. Hana that mengajar, ikoh gaji. Bah hana tajak, ka meupeupet. Ya Allah, dam deh bèk sakét-sakét. Nyoe ka sakét lagèe nyoe, ya Allah, hanjeuet tajak mengajar. Ikira meujeuem, ma meunyoe 10 jeuem sakét ka gadôh péng. Meupeupet. Tanyoe hana tateupeue ada hikmah apa di balik geubri sakét lé Allah. Allah geupeurintahkan malaikat, peuet droe malaikat. Geuyue jak bak geutanyoe. Malaikat yang pertama, Allah perintahkan untuk mengambil cahaya pada wajah geutanyoe. Cahaya bak wajah nyoe geuyue cok lé malaikat. Geuyue cok lé Allah. Bak malaikat geuyue cok cahaya pada wajah. Malaikat yang kedua geuutus lé Allah, itu geuyue cok, yaitu teunaga pada tuboh geutanyoe. Malaikat nyang keulhèe geu-utus lé Allah, cok rasa pada lidah mereka nyang teungoh sakét. Cahaya muka, rasa pada lidah, teunaga pada badan. Malaikat nyang keupeuet geuyue kuet lé Allah ubena desya geutanyoe. Cok. Maka ureuëng sakét biasa gadôh cahya muka pucat. Pucat wajah ureuëng sakét kareuna cahya wajah ka geuyue cok lé Allah. Demikian ureuëng sakét, teuh geupajoh makanan hana rasa bak babah, ka geuyue cok rasa lé Allah. Teunaga hana, leumoh, ka geuyue cok lé Allah. Tapi tanyoe hana teuingat bahwa desya nyang na lam tuboh juga ka geuyue cok lé Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila geutanyoe mantong na keuseumpatan udeb di ateueh rhueng donya, artinya mantong na sisa umu, maka Allah geubri keuseumbuhan keupada geutanyoe. Óh watée Allah neukheun bak malaikat nyang peurtama, "Kembalikan cahaya pada wajah mereka." Geujak malaikat geupulang, ka hi lom, ka sehat. Kheun bak malaikat keudua, "Pulang, puwoe lom keudeh cahaya pada wajah, rasa pada lidah." Dan malaikat nyang keutiga, "Kembalikan teunaga pada badannya." Bak malaikat nyang keupeuet Allah hana geupeugah teupeue. Maka bertanyalah malaikat nyang keupeuet, "Ya Allah, kenapa mereka Engkau suruh kembalikan apa yang menjadi fasilitasmu bagi mereka manusia nyang teungoh sakét, neuyue puwoe? Nyoe atra bak lôn kiban, ya Allah, tapuwoe?" Neupeugah lé Allah, "Hôi lé, bèk lé. Gata bagian dosa bèk lé puwoe." "Maho taba, ya Allah?" "Ba keudeh u laôt, jak pupo u laôt keudeh." Nyan neukalon. Göt Allah hana deuh mi meutuah. Makanya, apapun yang diberikan Allah, itulah yang terbaik. Nyoe geubri ujeuen, alhamdulillah. Mi, sak nyoe droeneuh seumpat neuduek i luwa. Na padum boh tetes ujeuen nyang seumpat singgah di ateueh jilbab droeneuh, seumpat membasahi rambut dan kulét ulée. Yakinlah Ummi, nyang ié ujeuen keunong ateueh tampôk ulée droeneuh, singoh di Yaumil Mahsyar akan jiék sebagai saksi di hadapan Allah bahwa bak tanggai 17 Desember 2022, pernah geuteubiet dari rumoh, ya Allah, geujak deungoe dakwah memperingati uroe lahé kekasih droeneuh, ya Allah. Meunan mi meutuah, maka jangan pernah geutanyoe merasa, "Oh, ka tajak dari rumoh trok keunoe ka ujeuen." Bèk meunan mi, ikhlaskan dan berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kiranya inilah ketentuan Allah dan yang terbaik menurut Allah Subhanahu Wa Taala. Mi nyang meutuah, ayah yang berbahagia, walaupun hana treb that tamariet malam nyoe mi, nyang penting-penting mantong lôn tuan sanggah, yaitu nyang pertama, umu donya hana treb lé. Watée lôn kheun umu donya hana treb lé, itanyong lé gob, "Peue Teungku keuneuk kiamat donya, eh?" Kiamat donya hana meucéh abéh watée umu donya. Kiban cit, meunyoe malam nyoe geuneuk peukiamat lé Allah, sah-sah saja, hana meurusan teupeue pih ngon geutanyoe. Kenapa? Karena Allah geupeugét donya hana pernah geumusyawarah ngon geusyik gampông tanyoe. Barang keudroe ureuëng hana pernah geupeugah bak, hana pernah deungoe. Peugah lé Allah, "Ho ka geusyik-geusyik nyang na lam donya, teumasok pejabat-pejabat peumeurintah. Kiban keuneuk peugét langét reuncana ijeuet ka hana." Na deungoe, ya? Nyoe keuneuk peugét bumoe nyang sagoe rot u barôh geudeh, ideh laôt mandum. Na setuju? Meunyoe setuju, mé anggota sebagai tenaga bantu, alat berat. Kan na deungoe nyan? Tanyoe ban tableuet mata ka na donya. Dan segala macam fasilitas ka na, baik itu tumbuh-tumbuhan, laôt, darat, gunong, mandum ka na geusiapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apapun yang diberikan oleh Allah, bèk neuprotes-protes tanyoe. Bah meunan keudeh. Nyang meunan mi meutuah, termasuk kejadian kiamat, itu ketentuan Allah. Kan pernah suatu hari malaikat Jibril mendatangi Rasulullah, bertanya, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Muhammad, lôn keumeuk tanyong bak droeneuh ka pajan kiamat donya?" Nyan geunak tanyong. Neupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyang tanyong dan nyang neutanyong sama-sama hana meujan. Kenapa? Karena kiamat itu merupakan rahasianya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tanyoe hana tateupeue. Maka kapan saja geuneuk peukiamat donya nyoe itu sah. Neukalon dalam ayat, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Apabila Allah menggoncangkan bumi, donya nyoe, dengan goncangan yang sangat dahsyat, mi meutuah. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Nyan apabila nyan, bumi-bumi akan mengeluarkan isi apa yang dikandungnya. Wa qalal insanu ma laha. Dan ketika nyan manusia gundah, bingung, mengatakan, "Ma laha, ada apa ini? Peue nyang terjadi lé nyoe?" Nyoe mi meutuah akan terjadi, tapi kapan kita tidak tahu. Dan bék neutanyong-tanyong droeneuh, pajan ilée kiamat. Pajan kiamat, Teungku? Berarti meunyoe umu donya 43 thon teuk, kiamat 43 thon teuk? Tidak. Artinya kita di ambang, yaitu huru-hara atau kehancuran secara global. Mi, inilah masa-masa kita menanti keluarnya Dajjal sebagai musuh yang nyata yang membawa fitnah di akhir zaman. Uroe nyoe, bagi pengguna-pengguna media sosial, kan sempat dihebohkan kalau di Israel, di Israel mi jinoe, ka iteubiet seusosok manusia bermata satu. Ka iteubiet. Di Israel, ipakée lagée jilbab, mata satu. Dan ubena ureuëng ka mulai jak reupah-reupah, jak com jaroe, jak cok beureukat. Dajeue ka iteubiet Israel. Entah ini memang yang dijanjikan Rasulullah atau ada sosok yang lain, kita tidak tahu, Ummi. Yang intinya, yang mereka tunggu-tunggu telah tiba. Itulah Dajjal si mata satu, sang pembawa fitnah akhir zaman. Po tra tapreh lom. Tapi bék neujak tanyong. Karena na ureuëng bak lôn dakwah, teungoh tadakwah meunoe, yah. Teungoh tadakwah. Umu donya hana treb lé, bék lé neumayeuem. Segera kembali bertobat di jalan Allah. Jangan sampai tiba-tiba eunteuk kiamat donya tanyoe mantong lam maksiat. Geubeudôh ureuëng tuha, yah, sidroe. Ha, geubeudôh ureuëng tuha geudong ikeue panggong dakwah. Teungku, lôn teumanyong lé saboh. Teungoh tadakwah. Meunyoe teungoh tadakwah meunan keujadian, ka teudong nafah tanyoe pendakwah. Lôn tanyong bak ureuëng tuha, "Pak," lôn peugah meunoe, "Pak, nyoe teungoh dakwah, Pak, bék lé teumanyong." "Kon Teungku, lôn ka tuha. Meunyoe eunteuk hana teuingat kulé, nyoe roh teuingat kupeugah laju." Lôn tanyong ilôn, "Beukajeuet cit, lôn lakée meu'ah mi dan ayah, lakée meu'ah saba bapak nyoe teungoh keuneuk teumanyong." Jok miek-miek lom. Geumat miek nyang geupeugah teuh. "Lôn Teungku malam nyoe umu ka 60." Rupanya ka 60 thon. Lôn peugah ilôn hana payah neupeugah umu droeneuh, nyang peureulée peugah laju tajam. "Lôn malam nyoe Teungku umu ka 60 ubé lé Allah. Dari manyak-manyak lôn jameun na lôn jak-jak bak dakwah. Teungku-teungku dakwah dari jameun geuceurita lam dakwah geupeugah, umu donya hana treb lé, umu donya hana treb lé. Kiamat geutanyoe ka toe laju-laju, geutanyoe ka di ambang kiamat." Dari manyak lôn dakwah sabe-sabe nyan geupeugah. Malam nyoe umu ka 60, Teungku, ka 60, ka tuha. Kujak bak dakwah droeneuh, ata sot lom neupeugah. Donya ka toe kiamat, donya ka toe kiamat. Keuneuk tanyong nyang seubeuna jih kiamat pajan ilée? Nyan geutanyong lé apa nyan. Lôn peugah, "Hai apa cueng, kiamat hana peureulée neupreh, sabab nyan kon piasan malam jih. Neupike droen pasar malam nyoe, kon." Gobnyan geupike kiamat nyan lagée na ék-ék ayeuen. Kan, na lampu-lampu eunteuk, na kuda-kuda, nyang geupike meunan gobnyan. Mi, bék neumeulimpo keujadian meunan mi meutuwah. Kenapa? Lôn teumanyong ilée bak droeneuh Ummi, neujaweueb. Neujaweueb beuseurentak. Meulahirkan na sakét. Brat sakét. Apabila teujadi huru-hara kiamat, kon kiamat, huru-hara. Menjelang kiamat keuneuk panco mandum, itu akan teujadi huru-hara. Ha? Apabila na sidroe ureueng inong nyang teungoh geumeungandong, teungoh mumé mi, meu'ah mi, bék hana sopan teuk bahasa lôn, geudong mi geukalon huru-hara, peristiwa demi peristiwa akan terjadi kiamat besar-besaran. Geuneuk lheueh donya nyoe, maka huru-hara tersebut geuteumé kalon lé ibu-ibu nyang teungoh mumé. Meunoe neudong mi, nyoe meu'ah, bék hana sopan teuk bahasa. Nyan watée neukalon huru-hara kiamat, bayi nyang droeneuh kandong mi teusuet keudroe. Hana sakét dan hana neuthée droeneuh, kata Rasulullah. Ha, itanyong lé gob, "Pakon Teungku hana sakét?" Karena dét nan keuh sakét, yaitu kejadian atau huru-hara kiamat. Karena huru-hara kiamat merupakan azab Allah dikala di donya. Allah geuneuk peudeuh kepada mereka-mereka yang ingkar kepada ayat-ayat Allah. Ha? "Innal ladzina kafaru bi ayatina." Sesungguhnya orang-orang kafir yang ingkar mereka, tidak percaya mereka kepada ayat-ayat Kami, saufa nuslihim nara, kelak mereka akan Kami campakkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meunoe mi meutuah yang berbahagia. Beungéh Allah, maka akan terjadi huru-hara, nyan pun adeueb. Nyan keuh adeueb Allah geuneuk peuleumah bak awak nyoe nyang han patéh kepada ayat. Nyoe apabila na aneuk miet, aneuk miet mantong ubeuet mi, ikalon peristiwa huru-hara kiamat, ubeuet jih, ubé aneuk-aneuk geutanyoe, idong, ikalon peristiwa huru-hara mi, nyang keuh bak idong nyan putéh ôk ban saboh, tuha bak idong nyan mi. Demikian azab Allah, yaitu pada huru-hara kiamat. Makanya mi meutuah bék neumeulumpoe-lumpoe beumeuteumé kiamat. Geupeutheun iman mi meutuah, iman nyoe geuyue peutheun. Kenapa? Gejolak yang luar biasa akan kita hadapi ke depan ini. Hana treb lé akan trok gejolak nyoe mi meutuah. Kehancuran yang besar-besaran terjadi di ateueh muka bumoe, di mana saja. Nyoe seluruh ureuëng akan merasakan nyoe mi meutuah. Maka apabila geutanyoe senantiasa mempertahankan iman geutanyoe, Allah geupeurintahkan kepada angin yang sifatnya lemah dan lembut dan harum, bak harum kasturi di dalam syurga. Harum that-that, ayah. Neupeugah lé Rasulullah, ketika geuneuk lheueh, geuneuk na kehancuran di ateueh muka bumoe, maka geupeugah lé Allah bak angin, "Angin, bertiuplah engkau, cari hamba-hamba-Ku yang senantiasa mempertahankan akan iman mereka." Maka jipok angin mi meutuah. Leumbut that. Itamong rot ceulah-ceulah jeundela, teuhiruplah. Roh tacôm ngon mangat bée nyan keuh mi meutuah ayah berbahagia, geutanyoe akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala secara serentak. Lheueh nyan barô geulhö-lhö seperti pendusta-pendusta agama. Inilah yang akan terjadi. Maka mi, senantiasa geutanyoe dekatkan diri kepada Allah. Leubeh-leubeh nyoe geutanyoe momentum peugöt perayaan Maulid Nabi. Tapeugötlah perubahan dalam kehidupan geutanyoe, beubeurubah. Baik daripada pemuda, droeneuh na ketua neuh, yaitu ketua pemuda. Arahkan para pemuda kepada tempat-tempat pendidikan agama, yaitu bak meunasah, bak masjid. Ajak mereka. Kenapa? Nanti mereka meunyoe hana tarangkul, nyoe keuh awak nyoe teungoh nyang panco Aceh, khususnya Aceh. Umum kita tidak sebutkan. Kenapa? Karena sifatnya menyeluruh kepada seluruh provinsi. Ateueh provinsi laén, nyoe hana urusan. Hana urusan. Keu Aceh nyang sangat takhawatirkan. Maka droeneuh hai para pemuda-pemuda, andai kata uroe nyoe droeneuh mantong bergelimang dengan dosa, mantong neumaén chip, mantong neujudi bola, mantong neupiep ganja, mantong dalam mabuk, lôn khawatir, Umi. Suatu hari nanti, pasti kalian menjadi pengikut Dajjal, na'udzubillah. Cina ti cukup carông, carông that Cina nyan. Ipeugöt aplikasi, ipeugöt program, ipanco nyoe, ipanco mi meutuah. Nyoe keunan neukalon-kalon lé droeneuh kan. Watée idrop aneuk-aneuk dara i Banda Aceh keunan neungieng, na neungieng. Poh 3 malam idrop aneuk muda, aneuk dara nyan, peue buet miné-miné laôt nyan. Ci pike that. Eh? Peugah meukat eungkôt, pane mungken meukat eungkôt miné laôt, ma awak miné laôt biar peubloe eungkôt keunoe darat. Eh? Peugah meukat martabak teungku. Ma awak meukat martabak i luwa ka beda awak Aceh tu. Awak Aceh peue martabak meukat. Eh? Martabak cueng nyoe kadang. Pas sakét até teuh peugah na icah nyoe. Eh? Ka abéh hayeue ka bansa, cok. Oh, uroe nyoe ka hayeue that uroe nyoe, ha? Surah-surah barô jai that teubiet ka i Aceh. Surah-surah payah tadée lam uroe lom 3 minggu, alian tasipak lé leumo surah. Model peugah-peugah surah keudroe. Asai ka jeuet keu panutan, ka ramé peungikot, ka jeuet peugah boh-boh yai teureubôh ju. Ha? Peugah langét-langét tireh keudroe ju, hana peue-peue lé. Huköm jeuet bolak-balik. Ya kan kita apa, panutan bagi mereka. Ureuëng ikot tanyoe ka ramé. Ya kan? Peugah teuh boh-boh yai teureubôh. Ipeugét pembukaan Piala Dunia, ha? Dengan lantunan pembacaan ayat suci Al-Quran. Nyan awak nyoe hayeue. Peue hayeue bangai? Nyoe neusimak, neusimak bahasa ayah. Kon hayeue bangai. Jinoe main bola adalah satu permainan olahraga nyang geupeuhareuem. Hareuem. Bak buet hareuem jeuet baca Quran, ka ulok-ulok. Ini adalah satu bentuk penghinaan kepada Islam, walaupun cara mereka tidak langsung. Cermatilah, wahai pemuda, khususnya geutanyoe masyarakat Aceh. Ini kalian beungéh Allah jedah geindram. Geindram lé Allah. Bék tapike nyoe göt that ngon baca Quran. Tacok Quran tabaca na bak lapangan bola, ngon tacok Quran taba lam WC, pat beda? Naudzubillah. Meunyoe dalam kitab Tuhfatul Raghibin, sengaja kalian mengambil satu potong ayat daripada kalam Allah atau sunnatullah, sunnah Rasulullah, sengaja tacok taba bak teumpat najis, teumpat kuto, kontan kafé murtad. Naudzubillah. Nyoe neuben pike droeneuh ka. Anteuk na nyang peugah meunoe sabab, mikir kupike Aceh nyoe. Na nyang peugah nyoe tanyoe meunyoe meu'en bola Arab, anteuk blah Arab tadong. Pakon? Karena Arab teumpat lahé Nabi. Keu pungo ureueng. Kaitannya apa? Peue teuma lé peungaroh? Berarti meunyoe teukeudi na asèe di Indonesia najih, asèe trok dari Arab han najih meunan. Ka bangai, ya? Oleh nyan, maén bola hareuem, bahwa bahkan uroe nyoe na nyang peugah maén bola hana hareuem. Hana hareuem. Ka mumang jaju surah kan? Meunyoe ék tingkat maén bola nyan ka beurani hana neupeuhaleue, hana hareuem neupeugah, nyang laén leubeh lom. Maén bola hana hareuem Teungku, pakon? Karena hana tameujudi nan. Teuma tamaén batée ka hana tameujudi din. Ka jeuet maén batée. Berarti meunyoe na tameujudi baru hareuem, meunyoe hana tameujudi hana hareuem. Berarti meunyoe huköm meuzina bék na aneuk, meunyoe na aneuk hareuem meunan. Oh, hai lam. Bak-bak awak nyoe ideh lam lampôh satu ideh bak-bak ureueng meukat leumo ideh neupeugah, meubakée maté nyang kudeungoe. Hai, kana surah bak dakwah mungken na neukalon bak-bak YouTube kan? Kana lôn peugah lôn. Na oknum teungku nyang seuôn kupiah lagée nyoe. Peue peugah? Teungku meunyoe deuh neukalon ureueng geumaksiet, droeneuh bék beungéh keu ureueng. Peue cit keu maksiet. Lôn tanyong lôn, berarti meunyoe deuh lôn kalon ureueng teungoh ngeumeu-zina, oh, droeneuh hanjeuet beungéh keu ureueng, keu zina neupeubeungéh droe. Sidroe ku meutamah hana icah jaju nyoe. Berarti meunyoe deuh kalon ureueng teungoh ngeumeu-zina, lôn bék beungéh keu ureueng nyan, kupeubeungéh droe ku keu zina. Meunan? Meunan Teungku. Nyan nyang peugah dari oknum teungku, teungku. Teungku pajoh beulacan basi. Meunyoe deuh teuh awak meuzina, bék beungéh keu ureueng, keu zina. Lôn kheun lôn, "Teungku, neubi ku meuzina ngon peurumoh droen teungoh, tapi bék beungéh keu kèe, beungéh keu zina." Teudong teu'uet nafah keuh. Keumah keuh han. Nyang meuhikayat bak ureueng peugah hikayat. Ka abéh pungo surah nyoe. Hana upeue lé, hana upeue lé, neubuet-buet ju sabe keudroe-droe. Tapeugah maén bola hukumnya haram, nonton bola juga haram. Tapeuleuet manok hukum hareuem, nonton ureueng peuleuet manok juga hareuem. Tapeuleuet manok saban ngon peuleuet ureueng, tapeuleuet ureueng nyan olahraga tinju, itu haram. Beumeuleueh ureueng, man tanonton hareuem. Man nyang nonton ka ramé teungku-teungku cit, meubola pih ramé teungku nonton, peue meutinju. Habéh ayeue ka Aceh. Ha? Ye tergantung generasi tokoh-tokoh yang memimpin sekarang kan. Bék peusaleh-saleh droe deh teungku. Ka lheueh kupeugah jameun kon, ka lheueh kupeugah lé Rasulullah kan, apa yang terjadi di akhir zaman? Al-jahlu yalbisuna libasul ulama. Mereka orang-orang jahil akan bangkit menggunakan pakaian ulama. Imé di kesesatan uroe nyoe ateueh umat. Deungoe tanyoe, tabaéh tokoh. Tokoh, hayeue that tokoh. Duek teuh pakai keupiah haji saboh, keunong ija reudak beupanyang janggot, duek nonton bola rekeue lom duek. Ha. Teuh kira-kira nanti Ronaldo salah ibu plueng bola, bang duek, kedi, kedi, kedi. Oh, ka tembak. Hi, iya, BO teuh. Cok. Nyoe ya Aceh. Cok, cok, cara-cara ka pakat mandum keunan. Ka lheueh kupeugah meunyoe keuneuk peubuet saboh keumaksiatan, atribut, aksesoris, ustaz, tolong dikesampingkan. Peuduek keupiah lé keudeh di rumoh, ija-ija reudak, janggot-janggot krot ilée nan, bék hi janggot Fir'aun, keubah lé. Alèh ka duek teuh ka nonton bola nan. Peusapeue péh. Ha? Peusabé puak keunan ngon awak nyoe. Bukankah kita tokoh itu harus menjadi panutan, contoh bagi mereka? Peubuet tanyoe dalam awak nyan tapeusabé puak. Tajak sajan awak nyan lom taduek lom seolah-olah itu dilegalkan atau dihalalkan. Bukankah kita tokoh harus menjadi penyeru bagi mereka? Serukanlah kebaikan, ajak, angkat mereka daripada kemungkaran. Nyan tujuan jih, tanyoe tateupeue ileumèe, tapeugah. Dam. Bèk ka nonton tadi bola, bai nonton keudroe, nyang na aneuk droe, bèk nonton tadi. Itu sia-sia waktu. Watèe teuh sia-sia inan, beujeuet keu meunan, bèk tanyoe roh keunan. Nyoe kok bahaya ka ukeue nyoe fitnah merajalela nyang luar biasa. Di maken tapeugah atra nyoe masalah bola uroe nyoe, maken ulok-ulok masalah surah jeuet maén bola, asai hana tameujudi. Pungo hana teupat-teupat lahé ka, ya Allah. Bék neueu keu saleh, bék neueu keu saleh. Lôn kali lôn peugah jameun kon kan? Jameun nyoe. Meunyoe uroe nyoe hai keu apa nyan? Nyoe keu nyoe akhé jameun. Abéh laloe teungku, ya Allah, peukeujeuet meunoe ka. Itanyoe beulagée ulée ureuëng Aceh. Nyoe di Aceh atra nyoe hanjeuet pinah. Nyoe keubiasaan-keubiasaan ka jeuet keu adat geutanyoe mi meutuah. Dari satu kebiasaan kepada kebiasaan yang lain, nyoe ka jeuet keu kebiasaan sehingga ka meuadat, ka jeuet keu adat di Aceh. Maka soe nyang jeuet keu tokoh, soe nyang na wewenang, peugah laju ban-ban galak di Aceh, anco Aceh nyoe beuneupeutih. Nyoe atra nyoe ha'ék neupinah lom mi meutuah, ha'ék tapeugét peurubahan, neupreh Aceh nyoe geuyok-yok lé Allah. Neupreh, hana peue neueu teulon. Neupreh, geuyok-yok. Nyang barosa kali geubi banjir tiga. Dak, gempa sana sini gempa. Dak, wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Terjadi mungkar, iok-ok bola mengganggu gob, ateueh mengganggu gob desya. Dan neunonton nyan nyang nonton geupeuhareuem lé Allah, neuok-ok lom mengganggu gob desya lom. Nyan na tok peureumeun lé uroe nyoe. Yang penting kesenangan mereka hana soe ganggu ka jeuet. Peugét keudè saboh teuk mi meutuah. Ha, meu'ah. Idroen neupeugét keudè. Uroe nyoe ka meu-eu peugét jeurjak beusoe. Ha? Nyoe ot noe batas keudè. Nyoe batas tanoh ot noe. Peugét keudè aturan jih simètre teungoh kosong dari batas tanoh. Keunoe. Intang nyoe peugét keudè. Ka, peugét bangunan. Nyoe neusimak, neusimak. Tapeugét bangunan simètre siteungoh daripada batas tanoh keunoe u dalam. Tujuannya untuk apa? Apabila keudè nyoe fungsi singoh, gob watèe jak mubloe bak keudè geutanyoe, na pat peudong honda, bèk mengganggu, yaitu fasilitas umum yang merupakan jalan sebagai alat transportasi. Jalan nyoe bèk mengganggu mi. Tapi neukalon that uroe nyoe baik di Aceh atau di mana saja. Phon peugét keudè brat u dalam. Óh lheueh nyan peutamong barang meulimpah ruah, peuduek barang-barang sampoe trok abéh batas tanoh, óh lheueh nyan peugét jeurjak beusoe, santeut ngon jalan, paih binéh jalan. Gob watèe mubloe bak keudè geutanyoe paih peudong honda ateueh jalan. Hasil nyang gob mubloe peudong honda ateueh jalan, hareuem. Meunyoe han teurimong neuk seutôt lôn tu cot tarum tapeutupat. Nyang huköm teutap huköm. Ci peudong sigoe, meuhan hai dong huköm Islam di Aceh. Bak lagèe ulèe awak kah isa meunoe peugét laju, kon meunan. Allah kiban geuatô dalam syariat. Nyang meunan ci peugét sigoe, idong han Islam di Aceh. Nyoe beuôk na peugét khanduri ka, glong tak jambo teuh jalan, soe peugét peuraturan pungo nyan. Ipeugah igoe ma, neupeu uroe siuroe. Uroe siuroe keu droeneuh, keu gob horot payah iputa keudéh droe, ini jak laén. Maka hana peue, soe peugah hana peue? Mai kamoe rumoh teungku hana leuen. Meunyoe hana leuen, tidak ada halaman untuk tapeuneuk peugét pesta, lakèe izin bak teutangga siat. Oh, han ibi umpamanya teungku, sewalah geudong. Kan na geudong-geudong wisma atau apa kheun, losmen-losmen, sewa tapeugét. Man teungku hana péng teungku, neupeugét meulasah. Peue atra alasan? Peue atra alasan? Memang utak udeb untuk mengganggu ketertiban umum, nyoe utak nyoe. Desya teuh. Nyan keuh lagèe ibarat tanyoe tatagun sie kaméng saboh beulangong. Kaméng mandum nyan. Sikrek sagai sie bui neutik. Hasé lam keudè haleue mandum tameukat hana roh riba. Mandum jroh tameukat gèt, pahala dan geubri laba lé Allah. Bak beuôk teuk jak peudong honda teuk jalan. Keucuali memang na teumpat peudong honda, na sidroe dua nyang klo teuh jak mubloe teuk jalan, nyan hana urusan tanyoe. Artinya, ka lheueh tajok, nyoe teumpat peudong honda inoe, nyan han salah tanyoe ngon Allah, neukalon kiban ka. Jadi Aceh uroe nyoe soe nyang mat keu mudo, peugét ju ban-ban galak droe. Hana soe tham lé nyan. Nyoe keumeunyoe keujadian maka han mustahil neupreh hana treb lé. Ha? Di 2023 mungkin ka takalon detik-detik kehancuran demi kehancuran untuk Aceh. Hana soe pike lé. Ulèe-ulèe ka abéh sirengèt tu. Nyang teuk, wa uroe teuk ka jimaén-maén batèe, hana pulé. Maén batèe lagèe awai lom ju. Paléng-paléng peugah teuk, maén ju batèe, penting bèk teumaru. Nyan teuk awak nyoe lom, keupeue ka jak lam seupôt, keupeue lam seupôt. Nak pi ganja rencana. Hana peue, ganja ka jeuet pi jinoe asai bèk mabök. Ka pungo. Ya kan? Oh ya Allah, ya Tuhan, lheueh ék tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Nyoe tanyoe rencana Tapi teuh lôn peugah lé hai patéh, ureuëng hai patéh beutujoh goe geutan ni mungken lé kupeugah. Neueu di 2023, neueu 2023. Pak Sekcam awai that geuwoe meudeh na gobnyan sebagai bukti dan saksi malée awai that geuwoe. Lé geuteupeue nyoe keuneuk grup-grup sama tikam nyoe, oke. Heh? Di 2023 teuh neueu meunyoe kon haba nyoe teuh neujak bak lôn nyang teupat. Ubena na pesantren-pesantren di Aceh nyang rayeuk-rayeuk, nyang mantong salafi, nyang mantong salafi, hana sikula. Nyoe payah peugét sikula mandum. Hayeue program gob kan, teuh hana tateupeue ada apa di balik ini, hana tateupeue nyoe. Dayah-dayah rayeuk nyang hana sikula, nyoe ipeusikula mandum. Meunyoe tanyoe han tatueng, ijazah dayah tanyoe han lagot dalam, peue kheun, dalam pemerintahan. Jadi ureuëng han tem lé jak beuet bak geutanyoe, pakon ijazah tanyoe han jeuet lamar keureuja bak pemerintah. Tanyoe harôh tapeugét eunteuk beu nyang sinkron ngon pemerintah, mandum yue peugét sistem terpadu. Ka gadôh. Jameun kon ka lheueh lôn peugah mi. Jameun kon ka lheueh lôn peugah. Peue lôn peugah? Aceh nyoe pada dasar jih hana sikula. Dayah nyang geuciptakan lé ulama untuk mendidik generasi-generasi Islam di Aceh, ikalon lé Belanda. Nyoe meunyoe lagée nyoe kita biarkan, itu tidak bisa. Ibeudôh nyan, peujuang Aceh keumah tiba lé Belanda. Itanyong lé jenderal, lalu bagaimana? Peugét saboh strategi, kita masuk Aceh, ciptakan pendidikan baru, mangat na lawan ngon dayah. Ipeugét sikula mi di Aceh. Maka beuneuteupeu droeneuh nyang peugét sikula phon di Aceh Belanda. Keupeue? Supaya ureuëng bék condong that keu dayah, empat sikula na. Iba nan, nan pesantren tho ba droeneuh. Pesantren ka atra Belanda yue peugét nan nyan, pesantren. Tanyoe teutap dayah, geutanyoe Aceh. Oh, han kupaték neujak bak ulama-ulama tuha na tanyong nyoe. Cit lagée nyan, ikasoe. Yang saya khawatirkan, saya bukan menuduh ya, tolong disimak kalimat yang saya sampaikan. Lôn kon lôn tuduh. Lôn sangat khawatir. Kenapa? Apabila ka dipadukan, memang bukan tidak ada manfaat, ada, na manfaat. Tapi dia lebih rayeuk condong kepada hal dunia. Apabila ka tagabong perkara akhirat ngon perkara donya, gob leubeh condong kepada donya. Kenapa? Menjanjikan sesuatu daripada hasil mereka. Jak sikula, jak pemerintah, jeuet keu peugawée, gaji ka pasti, pensiun na péng. Dai kheun, nyoe brat that lam dayah keu leubeh keu habéh umu aneuk tanyoe ban meukawen. Nyang inong tajok u dayah ujong meukawen ngon teungku ka habéh. Di teungku eunteuk meukawen ujong-ujong seumeubeuet. Maksud jih hana deuh mewah sang. Maka ipeugabong-gabong deungon sikula, mangat jeuet condong kepada pemerintah. Ya kan? Watée ka condong pada pemerintah, ureuëng giat geubeulajar hanya untuk mengharapkan beululus droe ku beuteurimong keu kepala pulen, keu kepala pulen. Condong kepada donya, donya ipeudeuh jiju nyoe. Nyoe donya, donya, donya. Saboh uroe tamong kafe meucuca u Aceh. Tajak teuk rata dayah. Gurée, neubi aneuk murit keu lôn 15 droe. Keupeue? Nyoe peureulée tajihad, jai that kafe ka itamong u Aceh. Kafe ka meutabu di Aceh. Peureulée pasukan, peureulée pasukan jihad untuk taprang kafe. Geupeugah pengumuman kepada seluruh santri, bagi anda yang ingin jihad fi sabilillah, nyang pat ka trok agen, meuteulôn, lôn. Ka trok Teungku Putéh empat sebagai agen jihad fi sabilillah untuk Aceh. Bagi anda yang neutem jihad, silakan keluar. Nyang na i luwa tamong u dalam nyang musom. Kenapa? Karena condong kepada keindahan, kemewahan dunia. Maka awaknyan yo keu maté. Apa kata Rasulullah? Eunteuk bak akhé zaman akan geupasoe peunyakét nyan lam até ureuëng Islam. Peunyakét apa? Wahan. Kata para sahabat, "Ya Rasulullah, peue treuk lé wahan nyan?" "Hubbud dunya wa karahiyatul maut." Terlalu cinta mereka kepada dunia, maka takut mereka akan mati. Maka tapreh teuk imeucuca gob inoe, imeuzina, ipeugét Aceh nyoe mi meutuwah. Bacut, oh, 19-20 ngon Bali. Gob kana target. Kana target. Adapun tokoh-tokoh nyang duek i ateueh uroe nyoe ka iteupat keuleumahan Aceh. Iteupat gob, maté kupeugah meunoe sang-sang jroh ku, peue hana galak kon. Nyoe cukôp beungéh awaknyan teuka dakwah lagée nyoe, nyoe cukôp beungéh. Eunteuk na nyang peugah meunoe lom. Teungku Putéh asai dakwah sabe-sabe peulop bola lam gon droe. Keu manyak kon hana geupeugah bola gon lé yah. Awak droe nyang pungo-pungo keu bola, maka jih beu-beu bahasa, gadoh peulop bola lam gon droe. Gadoh peulop bola lam gon droe. Gon gadoh ka peudong Kristian. Kristian. Kristian kan kafé kan? Ci peudong gon Ibrahim. Ismail. Ha, mungken tatipak lam gon droe. Maka jih beu nyang warah-warah nyang pike keu agama. Ha, mungken tatipak keunan. Ha, mungken alim ulama. Sini ada nyang dapat ulama-ulama tuha. Siapa Teungku Putéh RK? Kaum teuji dan den Teungku Putéh meuti beta ngieng meunan lah si. Watée Teungku Putéh kan, na nyang adék-adék lôn na keu meunoe lom. Kopi deh Teungku nyan. Siji hai, peugah droe keu putéh. Peue putéh nyang tateupeue utan? Ureuëng nyoe geutanyong meunoe lam até, lam até meunoe tanyong. Teungku nyan bak gamba kok tari ke? Ya, na nikeu, ya. Nyoe keunoe neungieng, keunoe neungieng lé sigoe lôn neuk peugah rahasia. Ini khusus kepada ibu-ibu, adik-adik dan kakak-kakak yang hadir, ya. Neukalon keunoe lé. Watée neukalon lôn bak gamba kon kok tari glowing gini kan? Ya kan? Glowing, gleh, licin gini. Nyan na rahasia jih nyan. Man teungku droeneuh bak gamba lagak rago, teuta asli geuh jalan gohlom lheueh geutang. Tapi hana upu lah. Hai jalan ka lheueh gohlom lheueh uroe nyoe lé peugét peungerasan ka gada toke. Nyan peugét jalan pi uroe nyoe di Aceh aléh hana sikula, aléh ka leupah manyang sikula. Masa peugét jalan itimbon sabe-sabe watée, itanyoe sabe-sabe rumoh ilok uyu. Pane peraturan nyan? Peugét jalan dak meudeh hai awak peugét-peugét jalan. Soe barangkasoe keudeh awak kah kan? Daleh kuteupeu pih carông geupeugét jalan kon ngon sikula, gadôh ngon ngieng-ngieng gob ka carông na péng peugét jalan kah. Bék lé keutimbon jalan. Keuleubui kée tiep-tiep thon gadôh kutambak rumoh, keuramik rumoh, kutambak rumoh, keuramik rumoh. Lalée bak tatambak takeuramik, tatambak takeuramik, bak tahu-tahu hinoe tampông rumoh kah. Kueh ilée jalan, kueh ilée jalan, boh ilée tanyoe, taeu padum senti tapeuék nyoe, beusanteut geuh jalan thot. Jadi rumoh gob hana miyueb, kôb jai rumoh kabéh miyueb dum. Ladôm geukheun lé ureuëng panyang-panyang nyang lam rumoh. Kée hanjeuet lé kuduek rumoh, pakon? Ulée ka mupok ngon theng. Gadôh bak kupeubeudoh-peubeudoh rumoh keudroe ku. Keuleubui nyang paneuk-paneuk ikheun, hanjeuet lé neuduek droe teuh bloe rumoh. Teuh ka raseuki nyang paneuk-paneuk. Nah, ini tolong cermati bahasa lôn nyang bék beungéh ni keu lôn. Ha, jalan bék lé neutimbun teuh neupeugét, neukrok. Habéh binasa gob dum nyang na timbun-timbun ni droeneuh. Ka maksud jih bék sineukheun, teungku tanyoe dakwah meunyoe meuang hi geuh hi jalan ban lheueh dipeugét peungerasan. Intang nyoe na lubang biôk, inoe lubang biôk. Mi, rahasia wajah glowing. Ni tengok. Jih kana rahasia kan. Glowing nyan, kemah haba nak peugah glowing nyan. Nyan beudak siang malam keunoe meuneuh-meuneuh. Droeneuh na neupakai beudak siang malam kan? Na tabak hi. Mampu hi teungku, hai hi nyang dang siang malam, ladôm hi siang, ladôm hi malam. Adik-adik lôn, beudak nyan neupakai ju daleh pi droe ku hana pangkai, hana saham droe ku, hana urusan man. Neupakai ju. Tapi kan kita punya, apa namanya, semacam tips ya. Neudeungoe mi, supaya wajah nampak glowing. Ya, maka pergunakanlah beudak siang malam. Nyang malam neupakai bak muka, nyang siang neupakai bak gaki. Hei, keu lé gob, mangkeupeue teungku nyang malam bak muka, nyang siang bak gaki? Karena le ureuëng inong jinoe putéh muka, itam gaki. Man sampai até droeneuh teungku neukheun keu kamoe meunan. Ilôn lôn kheun nyan mi, droeneuh mi neukheun pun neukheun teuma keu lôn. Nyoe takheun keu teungku nyan, adak neukheun ilôn memang ka permanen, ujong oh, ujong gaki saban warna. Neukheun ju droeneuh. Ya meunan mi nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Intinya lôn keuneuk sampaikan ummi, hati-hatilah dengan era kehidupan sekarang ini, banyak menjerumuskan generasi-generasi geutanyoe, khususnya Aceh. Neujaga umi, umi, ayah, oh ayah, oh ayah belah noe, pemuda sikatan. Mi, neujaga generasi geutanyoe mi, watée malam, watée malam. Asai ka poh 8 malam, neubuka pintoe kamba ayah, nyoe bak droeneuh. Neubuka pintoe kamba neueu aneuk tanyoe padum boh mantong na i rumoh. Bak taeu aneuk tanyoe limong, nyoe peuet, saboh teuk ho jak. Ya, beumeunan ayah, beumeurasa tanggong jaweueb. Karena merekalah nantinya yang membuat onar dan membawa pulang aib dalam keluarga. Makanya, meunyoe hana, pugoe ma aneuk miet. Hai ma, beudôh, beudôh, beudôh. Mampu ayah ilée. Sinyak itanyoe limong mandum. Hana keunong tsunami meusaboh, seulamat mandum. Nyoe malam nyoe ku lam kamba tinggai peuet. Saboh teuk hôi tajok. Beumeunan ayah. Ladôm yah, hana geutudum lé padum boh aneuk keunoe. Maka droeneuh meunyoe hana tinggai padum boh aneuk, neucok kaka, neucok kaka. Neueu bak kaka padum boh aneuk kèe. Bèk droeneuh neutupat kaka, teuh na pengumuman bantuan. Nyan tupat kaka, meusigohlom fotokopi, poh 2 malam jak fotokopi. Jadi neueu bak kaka padum boh nyan kèe. Oh, ka silusen, ya Allah. Hana kuteupeu, ya Allah, ka silusen. Tapi rumoh kok nam, berarti nam teuk ho. Kayak eu ma u luwa. Nyang nonton bola, nyang bagian peubloe chip, ureueng hana peureulèe teu, hana peureulèe teu. Luar biasa ka. Niat seutôt ayah teungoh malam bak keudè, di mana pun mereka cari mereka, yuwoe. Nyoe teuboh ju-ju aneuk-aneuk Islam di Aceh. Kan bak watée beuet hana lé ureuëng bak teumpat beuet, bak balée beuet ka mulai seupi, di meunasah hana soe jak lé. Peue buet tapeugah, umi nyoe geukirém bala lé Allah. Watée ka seb tapeubuet, nyan neukalon di meunasah, masjid, di mana saja, di Aceh, seluruh Aceh. Watée teuka watée salat umi, bék timbul fitnah bak lidah lôn, bék, naudzubillah ya Allah. Neukalon rata teumpat ibadah di Aceh. Ketika azan dikumandangkan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan neubeudôh umi ci neujak u meunasah, nyan soe i meunasah. Peue na peunoh na? Hana. Limong droe. Limong droe, meunyoe na leubeh siteungoh, berarti limong droe siteungoh. Nyang ka lheueh ramé that nyan. Nyang keu hai. Dan hana meugantoe-gantoe pun berarti ya. Nyan limong droe meunasah nyan malam singoh ureuëng sot lom. Meusé teuneuk bu meutamah sigoe kan, nyoe bu ureuëng laén hana. Teutap ureuëng sot jeuet neutuléh ya. Neumé keureutah saboh, mé pulpen-pulpen, watée mugreb neutuléh, soe nan, Apa Ma'li, Apa Akop, Apa Ma'e, nyang ka tuha-tuha, ureuëng-ureuëng jameun dum. Malam singoh ureuëng sot lom. Teungku Imum geuklik, "Ya Allah, teudeukala Aceh kok ya, ya Allah, bék neukirém bala, ya Allah, neukirém manang rogom tang bék, ya Allah, bék, ya Allah." Nyang tuha-tuha, nyang peuté-peuté keunong peunyakét, na lam meunasah, na teuh-teuh jeuem seumayang. Nyang ka keunong gula, asam urat, rematik, teuh geupeugah haba na teupeue lé. Nyang keu peuté-peuté nyan jeuem meunasah. I meunasah ya azan ju. Hayya 'alas shalah. Meubeudôh ureuëng ka keunong peunyakét rumoh. Ya Allah. Ya Allah. Hai, hai, jali. Ureuëng ka keunong-keunong peunyakét, tingat keu nyang geumeunasah. Na nyang ka 18 geurubah, ka igeusék keuieng-keuieng. Nyang watée jak macam tu. Geusaleuem. Dua goe ka geujak, mantong ya trép basot lom. Ma meunyoe ibang mugreb phon geu-eu dari idéh, watée trok keunoe ka ibang isya ka abéh mugreb. Peue seumayang? Nyoe watée ka keunong peunyakét ingat seumayang. Ya, nyang beutôi teuga-teuga ka gadoh keudroe, batalo reuôh idéh, binéh lueng icupet boh ku ginan meunan. Hana deuh suara azan, hana deuh. Ha? Mubuet laju hai peumuda. Maté tanyoe peugah salah. Awak droeneuh nyang mantong neucupet chip scatter nyan, mantong neupeubloe sabu, igob ikhém idéh. Artinya kaphé-kaphé uroe nyoe hana peureulée ikirém lé aneuëk buah. Awak droeneuh ka jeuet keu aneuëk buah jih. Aplikasi uroe nyoe nyang diciptakan lé awaknyan neumaén lé droeneuh. Artinya droeneuh ka jeuet keu aneuëk buah awaknyan. Peue nyang peureulée? Tinggai diorbitkan, diterbitkan di media, maka terpengaruh ubena generasi. Apa ini yang kita harapkan? Itanyoe tagunakan apa yang mereka program, apa yang mereka ciptakan, kita gunakan. Keuntungannya kan di mereka, kerugiannya di kita, Umi. Kenapa? Itanyoe teuh tapakék nyan laba keu gob. Artinya, tanyoe udeb sabe-sabe tapeulemak boh gob, matang keueung boh droe. Nyan neusimak balong. Gob laba joju. Jok ju pem keu gob. Droe deuk joju nyoe. Nyoe ekonomi Aceh akan hancur mim dua. Hancur. Maka pernah lôn sarankan dakwah satu tempat bahwa geutanyoe ayah nyoe ka diambang kehancuran ekonomi besar-besaran. Ha? Kita tidak tahu ada politik apa di balik ini. Padum droe ka Presiden Indonesia? Ci peugah tak? Padum, eh? 10 droe. Peugah 10 droe, pajan ka 10 meutat jantang. Padum? Tujoh. Ni lôn itong mi, meunyoe salah neupeugah salah, bu. Yang pertama Soekarno, kedua Soeharto. Yang keulhèe Habibie, yang keupeuet Megawati, yang keulimong Gus Dur. Yang keenam SBY, yang ketujuh Nam droe presiden nyang u likot, na pernah jok-jok bantuan keunoe? Nyang na jok bantuan toh? Barokon yoh gohlom jok bantuan, peue-peue nyang teusut lam takue neukheun keu Pak Jokowi kan? Ha, ijok jok bantuan, hai, nicok jok pun daleh teuma kan? Cok jok nakue. Teuh watèe ka hai lé tabayeue. Ijak gob keunoe. Tanyong lé nyoe, na cok-cok bantuan, hana kucok keu ijok. Ilôn ku yo lôn, asai tinggai keu péng bantuan ku yo lôn. Yo lôn neukalon lôn, lôn peugöt analisa mi beuh. Neukalon lôn peugöt. Enteuk neuingat keu droeneuh. Keunong han. Nyan neukalon lôn peugöt analisa. Kong kali jok péng bantuan nyoe. Jok ju, jok ju, boh, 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 boh mandum. Keutika itamong keuneuk pemilu, watèe keuneuk pemilu, pemilu dia harus kita sediakan dana yang luar biasa ya. Untuk keuneuk peugöt pilkada pemilu nyan geutajai raup dana inan, jai that péng. Ka. Óh watèe ka toe pemilu, ipeugöt pengumuman lé pemerintah. Karena negara banyak terhutang, maka pemilu kita tunda dulu. Ka tunda lom. Nyoe. Jadi keunoe nyoe bagi bancara, apa kiban cara? Soe nyang pajoh bayeue lalé utang negara that jai. Nyang keubaru keueung di masyarakat, beli ke that jai. Ke BLT na, PKH na, PNKM, han kuteupeu-teupeu ka, PKI, PKU, han kuteupeu ka pajoh ke. Nyan ajang uroe nyoe mantong ini peugöt dayah, ipeusikula mandum ilôn kaya lôn. Wajéb meunyoe hana tapeugöt, nyoe hana soe jak ju padahai nyoe. Kan ka tapeugöt ju sikula mandum ka rata sikula kan? Iubah ju kurikulum. Kurikulum dayah. Oh, hai patéh, ente tangieng, ente ka trok. Ilôn nyang lôn khawatirkan nyan, ilôn meunyoe dikeudi teumpat lôn. Boh balée atau dayah, teumpat lôn pribadi. Ijak awak nyoe ipeugah, ini mesti ada, apa kheun nyoe, harus dilegalkan. Ha, bék ilegal. Artinya, kalau mau legal, dia harus ada sertifikasi daripada Departemen Agama. Umpama, ya, umpama, ya. Meunyoe teukeudi kejadian, jak bak lôn. Nyoe Teungku harus kita legalkan. Kalau tidak ada sertifikasi dari pemerintah, berarti ini balai atau dayah Anda ilegal. Jadi kiban cit, droeneuh payah peugöt hubungan ngon Departemen Agama, harus kerjasama dengan pemerintah. Nyan baru jeuet peudong balée. Kulôh keudroe ku bék kalheueh kah. Kulôh keudroe ku meudoh. Meunyoe nyan peraturan kulôh keudroe. Jinoe kecuali pemerintahan yang murni Islami, itu kita pun dukung. Ini kan kita tak di, hana tateupeue. Ilikot geutanyoe uroe nyoe yang memegang peranan siapa, kita tidak tahu. Ipeugötlah perubahan, ini akan terjadi, mi meutuah ayah yang berbahagia. Kalau kita tidak hati-hati, uroe nyoe mantong dit ureuëng Aceh nyang ka ikri, nyang sikula bak gereja. Hana teupeue droeneuh, nyang jiteupeue. Aneuk ureuëng Aceh, pai gereja, pai sikula, bak gereja. Bék neupiké hana ramé. Pantang ipeutamong kurikulum, tinggai tapreh umi meutuwah, iteubiet program-program yang mereka ciptakan. Itu mendekati kepada tempat-tempat ibadah, bukan meunasah dan bukan masjid, tapi gereja. Nauzubillah. Nyoe neukalon ukeue, seumaken anco ju-ju. Igob icetak, icetak, ipeukasoe, ipeukasoe. Beungéh that arwah Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh pun patéh lôn. Beungéh that. Meunoe ka isusôb gob keunoe u Aceh, peue atra tapreh. Aneuk geutanyoe ramé aneuk ureuëng Aceh sikula lam gereja, lam gereja hana ipeurunoe Quran hadis. Hana ipeurunoe lagée akhlak geutanyoe ureuëng beriman. Nyan neucam sigoe. Nyoe kali nyan lom aneuk-aneuk Aceh nyang icok masa tsunami iba u luwa, hana tateupeue mi meutuwah. Ubé binoe brok ulée aneuk Aceh mantong manyak. Le aneuk-aneuk Aceh nyang hanyot mi meutuwah. Ayah ngon mak ka iba lé ié hana teutupat. Inilah kesempatan mereka mengambil darah-darah dan generasi Aceh nyang mantong 5 thon, icok itamong lam kapai, ipuwoe keudeh u nanggroe gob, dipasoe pemahaman, didoktrin oleh mereka ajaran-ajaran mereka yang nantinya, pajan nantinya, padum thon ka tsunami Aceh? Leubeh kureueng 18 thon. Meunyoe tsunami Aceh 18 thon, aneuk miet lam icok watée tsunami, umu mereka 5 tahun. 5 tahun tambah 18, 23 thon. Ipuwoe siat teuk aneuk Aceh. Kheun Abu Tu di Blang Bladeh, nyang poh ulama Aceh, ureuëng Aceh, nyang keu nyoe meukeusut mi meutuwah ayah yang berbahagia. Woe awaknyan teuk hana peureulée tahu siapa menjadi pemuka agama, peraturan apa. Maka kata Rasulullah, bagi anda yang berpegang teguh kepada kebenaran agama, ka peutheun agama, imbang-imbang dan sama kalian seperti menggenggam bara api. Lagée tareugam ngon apui mi meutuwah. Watée tareugam brat tutong, tapeuleueh lôn. Ka keuh tareugam-reugam peuleueh mi meutuwah nyoe meunoe, meunyoe han ka keuh cimplung kepada mereka apa yang mereka kerjakan. Enteuk neukalon ayah, berapa banyak pengkhianat-pengkhianat di Aceh nyang peubloe-peubloe ayat, nyang peubloe agama, yang bekerja sama dengan mereka hana ipakohi terhadap kemaksiatan dan kemungkaran yang terjadi di Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan mi. Maka jih bék neupiké droeneuh mantong treb that. Ha? Itanyoe tajak ju aneuk-aneuk teuneuk bék that teupeungaroh. Neukalon uroe nyoe mi, pat-pat na dayah salafi, ajarkan dan beri pemahaman kepada mereka, aneuk-aneuk geutanyoe. Neuk, ka kuati bak dayah neuh saboh jeuet. Neukalon dayah nyang mantong salafi tulen mi meutuwah. Ka? Dayah tok nyang hana-hana sikula, tiek ju aneuk miet. Peue droeneuh anti that keu dayah sikula teungku, peumusoh? Tidak. Nyoe untuk tapiké akan ukeue. Uroe nyoe program mantong gét di dayah-dayah terpadu nyang na sikula itu masih bagus. Tapi bagaimana nasib mereka nantinya ketika atra nyoe ka diambil alih kekuasaan oleh non-muslim atau kafir? Naudzubillah. Kalon dayah-dayah salafi tempatkan mereka. Aneuk-aneuk geutanyoe baik nyang inong atau nyang agam, peuduek bak-bak dayah. Neuk, Nyoe apabila terjadi sesuatu neuk, mudah-mudahan kah beuna manfaat keu ayah ngon mak, baik di donya ataupun di akhirat enteuk neuk, bék ka teubiet neuk. Apabila terjadi kekacauan yang menyeluruh, maka peue neukheun lé Syekh Ibnu Hajar, mi ayah, umu donya han troh 1500 thon. Bak 1444 nyoe akan terjadi gejolak yang luar biasa di seluruh penjuru bumi, akan poh seumupoh. Perang saudara, nyoe keuh bak watée nyan geuyok-yok abéh lé Allah umi meutuwah. Geuyok-yok lé Allah, beungéh Allah, karena geutanyoe keuh tapeugét pertumpahan darah di Aceh, maka Allah tidak ridha. Leubeh-leubeh geutanyoe Aceh. Inoe meunyoe i Aceh teumpat tapeugét ulah, tapeugét onar. Bék tapike tanyoe Allah hana beungéh. Asai ka lheueh peungikot geutanyoe pike tanyoe keuramat. Lam kitab geupeugah lé ulama, lé Teungku Musannif nyang karang kitab. Peue geupeugah? Manusia sering lupa mereka. Terhadap apa? Terhadap keagungan dan kemuliaan yang diberikan Allah. Dipikirnya mereka itu adalah kasih sayang Allah. Hana jiteupeue lé manusia bahwa ada juga kemuliaan diberikan Allah, merupakan istidrajnya Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe deh tatunyok boh u rhot keuramat. Peungikot kôb jai isanjong watée tapeubuet saboh keusalahan bak agama, hana peue-peue. Ikalon lé gob, hayeue gobnyan. Nyan beutôi-beutôi payah taikuti, nyan panutan. Kenapa? Nyan kan menurut pandangan tanyoe salah yang dia kerjakan kan? Tapi han geutegur lé Allah, istidrajnya Allah. Lam kitab na geupeugah. Man peue kitab Teungku? Hana payah neutanyong bak WA. Hana payah neutanyong bak komentar-komentar bak YouTube, hana jawaban. Meunyoe peureulée jawaban, ijak bak lôn, nyoe kupeuleumah kitab. Lam kitab nyan geupeugah, tanyoe le that teutipu watée takalon ka le peungikot, tapike nyan panutan. Salah. Na condong kepada kerusakan, berarti bukan pengikut. Inilah pegangan geutanyoe nantinya, mi dan ayah yang meutuwah, untuk dapat selamat geutanyoe baik dunia maupun akhirat. Maka mi meutuwah, dalam kehidupan nyoe, seberat apapun ujian, seberat apapun kita jalani kehidupan, ayah, ingat pondasi pertama, carilah keredaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Allah beridha kepada geutanyoe, nyan seutôt ata nyan. Itanyong lé gob, "Man Teungku keupeue ridha Allah?" Mi, ridha Allah tersimpan syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Maka taseutôt, Allah beridha, kerjakanlah sesuatu beumeurumpok ridha Allah. Neukalon para sahabat ni. Abdullah bin Mas'ud, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, ibu apa kheun, ramé sahabat-sahabat nyang laén mi meutuwah. Ka? Maka jih na geular radhiyallahu anhu wa radu an. Maka ridhalah mereka kepada ketentuan Allah, lalu Allah pun ridha kepada mereka. Inilah yang mesti geutanyoe seutôt mi meutuwah. Taseutôt karena bak ridha Allah meurumpok geutanyoe akan syurganya. Hék tamita syurga mi meutuwah. Maka watée tapeubuet sesuatu kerjaan, ingatlah ini ketentuan Allah. Maka sabar. Bang kata sabar, tujuan kita ialah untuk mendatangkan atau mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Ingat, peureulée kehidupan geutanyoe beuseulamat dunia akhirat. Yang pertama, carilah ridha Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, mi meutuwah, carilah ridhanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ridha daripada Rasulullah. Ada apa di balik ridhanya Rasul? Ridhanya Rasulullah itu tersimpan syafaat Rasulullah kepada umatnya. Teuseutôt beuridha, makanya teupeugah khanduri maulid ummi. Pajan maulud inoe? Ujeuen. Kiban peugah? Oh, ka lheueh. Ujeuen itreun, tapi meuruoh, iteubi ruoh tu kan. Tapi teuneuk lakée kipah angén beu teumalée tapi na kan. Nyang tapeugah joh na pu biu tu, bék-bék neugabuk droen panitia sulom, tapeugah deungoe joh na pu. Tamita ridha Allah, tamita ridha Rasulullah. Bak Rasulullah meurumpok syafaat mi meutuwah. Watée meucikot keupada syafaat Rasulullah, takalon mi meutuwah. Peue atra ilée nyang geukheun syafaat? Pat peureulée syafaat? Mi. Di blang Padang Mahsyar, blang Padang Mahsyar. Tanyoe geuadée mi. Watée uroe bangkét, watée geubangkét phon Nabi Muhammad memang. Geubangkét phon Nabi Muhammad. Lheueh geupanco donya nyoe lé Allah mandum, geupanco mandum nyoe. Saré mi, hana lé cot-cot, hana aneuk batée, hana sapeue pih. Saré mandum donya. Mi, óh watée lé geupanco mandum tiba masa bangkét, watée bangkét. Allah geupeurintah keupada malaikat Jibril, "Jibril, Seutôt siat pat teuh pengistirahatan terakhir kekasihku Muhammad?" Neukheun lé malaikat Jibril, "Gét ya Allah, lôn seutôt." Geutreun malaikat Jibril geu-eu, hana lé cit geuh, kapaloe hana teupat lé. Geuputa-puta malaikat Jibril hana geuteupat. Geutok-tok teuk tanoh. Geutok-tok tanoh geubi saleuem. "Assalamualaikum tanoh." "Waalaikumsalam Jibril," seuôt tanoh. "Peue na Jibril?" "Meunoe tanoh, lôn geupeurintah lé Allah geuyue seutôt teumpat pengistirahatan terakhir, yaitu Muhammad bin Abdullah. Na tateupat tanoh?" Kheun lé tanoh, "Saban, lôn pih hana teupat." "Meukiban teupat droeneuh sedangkan Muhammad itu dikandung yaitu pada perutmu, perut bumi?" Hai ka beutôi. Maka ka lheueh geulhôh bumoe lé Allah. Ka lheueh geulhôh donya lé Allah. Jangankan droeneuh, kamoe pih hana meupat, kiban beurot. Maék nyoe meunan. Nyoe. Geuseutôt-seutôt malaikat Jibril. Geuseuru lé Allah Subhanahu Wa Taala, "Hai tanoh, pat jikandong pengistirahatan terakhir kekasihku Muhammad?" Meugeutae tanoh meutuah. Lingo, bergerak-gerak tanoh, meucerah teuk teuntang geuéh Nabi geutanyoe nyang mulia, cerah. Cerah teuhah meutuah geuteubiet Nabi geutanyoe deungon keumuliaan. Inilah manusia pertama yang geubangkit oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ban neubeudôh Nabi trok u ateueh tanoh mi, neuduek, neubuka seureuban mi, karena hinoe rot binéh ulée dan seureuban na tanoh. Intinya taneuk peugah peue? Bahwa beutôi Nabi geuistirahat inan. Geuistirahat mi meutuah, geusampôh tanoh lé Nabi geutanyoe nyang na bak seureuban, neupakék lom. Lheueh neupakék nyan, Nabi Muhammad geukalon kiri kanan agak sesoh bacut mata. Kalon keunoe, kalon keudeh. Troh malaikat Jibril. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam Jibril." Lagée ban budok. Ya. "Jibril, peue uroe uroe nyoe?" "Muhammad, nyoe kheueh nyang geupeunan deungon uroe bangkét. Nyoe uroe bangkét. Nyoe jitamong keupada alam akhirat, Muhammad." "Oh, keu akhirat tadi?" "Nyoe, nyoe Muhammad, nyoe." Geukalon-kalon. Geukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, soe taseutôt Muhammad? Khadijah, Aisyah, Fatimah, siapa? Ali, cucumu Hasan dan Husein?" "Tidak, Jibril. Lôn geusesoe mata lôn, lôn neukalon, umat lôn pat? Jibril, umat lôn pat tapeuduek, Jibril? Jibril, peue umat lôn ka abéh tasöm lam neuraka, Jibril nyoe? Tajaweueb, Jibril, bék takeubah umat lôn lam neuraka." Neukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, sungguh mulia engkau, wahai Muhammad. Ha, di uroe bangkét lagée nyoe, engkau lebih mementingkan dan memikirkan nasib daripada umatmu." Geupeugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, umat droeneuh gohlom geubangkét. Karena droeneuh tok phon barô geubangkét lé Allah." Umat nyan dum khawatir Nabi dan iya mi meutuah. Oh, watée ka lheueh geubangkét nyoe mandum mi. Teudong-dong. Nyoe, nyoe neusimak. Teudong-dong ureuëng dum. Hana bak kayée, hana toko, hana halte, sapeue tan. Ka keudong. Nyang bak dong-dong nyan na ureuëng pép-pép nyan. Kheun lé ureuëng, tanyoe geuyue dong-dong sabe geuyue. Nyan peureté-peureté pép-pép inoe donya, idin pép-pép sinteuk. Karena watée jinoe kan Aceh kan teungoh dilanda satu krisis. Krisis peue? Minyeuk. Ipeugah Aceh adalah nanggroe kaya. Ha, sumber daya alam luar biasa, gah meulimpah ruah. Ureuëng nyan sempat dilangka bacut gah. Ureuëng nyoe ka mulai ina bacut-bacut. Óh lheueh nyan minyeuk ureuëng nyoe. Tiep malam payah antri. Ladôm lheueh antri ban trok keunan ka hana lé minyeuk. Na cit nyang pép-pép. Lheueh peue antri-antri. Bak lam moto. Nyoe hana tantri teuh hana minyeuk. Kheun lé ureuëng, "Bang, keupeue bang? Peue pép-pép?" "Ka hana, ya antri keu teuh that." "Bék na antri bang, teubiet ju keudeh. Kan peureulée minyeuk, neutueng iek singoh." Tanyoe pakai peraturan, meunyoe kai peugah peraturan antri, ya antri lah. Ka iek antri teuh that. Nyang yue droe antri tho. Keuneuk awak. Nyan awak-awak peureté-peureté pép-pép, nyan di akhirat tukang pép-pép cit. Tajak u meulasah, inoe hai geupreh pép, je breuh raskin teuh that nyang pép-pép tu. Yue jak keunoe meulasah, yue jak daheuh nyoe noe. Jak dong-dong tanyoe, ka ijok ju ngon dek awoe kon. Kon neupreh lé, pagi cit barô goi keu enteuk camat. Moto-moto breuh nyan ideh-ideh mantong, galak meutrôp, ka neusaba lé that. Kai kusaba keu teuh that. Kam teuji nyang yue jak droen keunoe soe? Kai peugah ibi bantuan. Nyang keu bantuan payah teupreh, payah teuantri. Kai teuh that. Ya Allah. Nyang mita breuh droe ka na payah cok raskin. Jadi nyang keuneuk peugah bu, nyang peureucen pép-pép nyan. Watée geuadée singoh lé Allah di blang padang mahsyar, nyang pép-pép cit. Ijak bandé eu tuha peuet di gampông jih ka ituri kan. Jak nyoe, tuhapeue kiban cara tuhapeue. Hana kutu'oh jih kiban peue nyang pakai. Keu meusu jih meunoe, droen ka tuhapeue di gampông. Gampông dah. Na tengok kadang di akhirat di gampông-gampông rot ka tuwoe tu. Hana tingak di tengok. Peulom nyang peureté-peureté hantom deuh gampông tu kan. Ha keureuja keudroe. Ka ureueng udeb, ka ureueng maté hantom deuh. Pajan deuh, watèe kawen droe, meuhana teutoe jak. Hana keutupat lé gampông. Mampu gampông nyoe meunggah. Droeneuh kon tuhapeue di gampông Lapang Barat? Hai nyoe idéh donya. Mai inoe. Hai inoe tabang kekah nyoe teudong-dong nyoe. Keu meusu jih droeneuh keunan jabatan di gampông kan? Meusu inoe neupakèk jabatan nyan, neumeurumpok lah Bapak Camat. Hana keuteupeue kah? Pak Camat dipai ka ngop. Ngon reuôh. Hai, meusu jih kon camat Tendapura kan? Hai, camat-camat laén dan camat-camat langét phôn kadang. Camat i donya gèt-gèt that mandum. Nyang paleng gèt nyang keu camat Gandapura bunoe beuteh lôn. Ya, enteuk neusampaikan saleuem takzim lôn deungon lafai assalamualaikum kepada Camat Gandapura Bapak Azmi. Hana tom kuteumé keu camat lagèe gobnyan. Pat-pat na acara agama, geuduek. Nyoe tanyoe geutelepon lôn bak jalan geutelepon. Teungku Putéh, malam nyoe hanjeuet lôn peungon droeneuh. Pakon? Lôn tuan na acara di Banda Aceh. Oh, man seudeh. Rupanya geukirém asisten bunoe kan jeuet cit kan? Walaupun hana trép nyan pi kan? Hai, tadoakan beuseulamat Bapak Camat nyoe. Nyang paleng neupeugah peue? Jabatan geutanyoe i donya uroe nyoe bèk tapike na fungsi di akhirat. Hayeue that lôn i donya, taeu di blang padang mahsyar toh hayeue. Ladôm na geusyik nyoe meu'ah, Pak. Ladôm na geusyik le that salah. Le. Nyan teutakheun na geusyik, nyoe ka beungèh geusyik lôn kèe mantong boceh beutôi nyoe. Oknum geusyik. Bahasa ipeurunoe lé Belanda nyan. Mang keunong ITE nyoe. Jadi, idéh di akhirat bagi duek-duek ikheun lé awak nyoe. Bagi si anjeut neutanyong su babak malaikat, atau babak Allah, droen keu Pak Geuchik gampông. Geukheun lé Pak Geuchik meunoe. Bèk kapeugah macam-macam ika. Ika kapike sama lagèe gampông nyoe. I gampông ka hana keunong BLT kali ka teunak kèe. I gampông hana bu lah hom. Nyan akhirat bèk kapeugah-peugah preman ika. Ka meuseujid droeneuh kon geuchik. Hai. Geuchik kèe idéh di lapang brat, inoe lagot. Idéh donya lagot, nyang pat geuchik, nyang pat camat, nyang pat bupati, nyang pat gubernur, uroe nyoe ka PJ mandum. Idéh donya. Inoe bèk takheun PJ asli tan. Sapeue hana inoe. Ka meuseujid, ai, tateun pi geuchik até, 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 tam nyoe kèe, boh, kok nyoe. Meunyoe beu-e keu kadang, ikheun lé ureueng. Kah meunyoe beu-e kadang, kadu. Seubeuna jih ka bunoe ka keuneuk duek kan, kurusi tan. Geukheun lé Pak Geuchik, kawoe meulasah lé, le kurusi meulasah. Nyang peureulèe neupeugah peue? Itanyoe bèk le that protes, watèe geuyue dong-dong mandum. Kon siat. Meureutoh ribèe thon. Geupeudong lé Allah, dong mandum. Ikheun lé ureueng nyang kheun, "Teungku, bukankah dong di blang padang mahsyar mata uroe itu sejengkai ulèe?" Beutôi. Bagi soe? Bagi mereka yang kembali kepada Allah, tidak mempunyai perbekalan dalam hidup. Hana amai geuh, maka itulah pengukur siksa di padang mahsyar. Oh, le amal jiôh bacut. Le lom amal jiôh, jiôh. Adapun para alim ulama nyang keuhinan barô neukalon ummi. Uroe nyoe jeuet tapeugah barang kapeue ka bah hana deuh kan? Idéh di blang padang mahsyar singoh, neuteupeue neukalon meutuléh cit. Na geupeugöt pos. Nyang lagèe-lagèe nyoe pos ummi, nyoe pos. Meutuléh nan di inan, meu'ah, ya. Teungku Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah. Berarti nyoe bilék Abu Tu di Blang Beuladi. Nyang keu keunarat perlindungan khusus kepada mereka alim ulama. I donya soe nyang sayang keu Abu, soe nyang sering jak com jaroe Abu, jak bak Abu. Peue nyang awak Abu, peunah awak Abu, lé Abu. Sayang that. Singoh di akhirat, jak keunan lam bilék Abu, tempat perlindungan di alam akhirat. Nyoe meunoe mi meutuwah. Oi droeneuh lôn sayang that, ubena Abu na lôn jak, mandum jeuet tamong siat sapo mi meutuwah. Ateueh sayang keu ulama, hanya fasilitas itu diberikan kepada mereka orang-orang alim. Itanyoe nyang hana alim, bahkan benci kepada mereka yang alim, maka siap-siaplah geutanyoe akan meutanom deungon ie reuôh droe teuh. Ie reuôh yang merupakan azab daripada Allah, geuseksa dengan kekuatan teriknya matahari, nyoe hai tatheun mi meutuwah. Nyoe meunoe, eunteuk kheun lé ureueng meunoe. Man meuseujih hana soe-soe bantu geutanyoe nyoe. Engkeu paleng-paleng engkeu bak-bak Nabi lah lakèe bantu. Sadang meunyoe malaikat hanjeuet, karena malaikat teurimong peurintah bak Allah. Malaikat hanjeuet keureuja barang kaho, meunyoe ka geukheun lé Allah keureuja, keureuja. Kenapa? Karena sifat kerja malaikat itu la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mangkiban seumbah soe sit talakée tulông bak Nabi. Kheun droe nyoe keunan deungoe biasa kisah, geujak ureuëng bak Nabi Adam, nyang geupeugah nafsi-nafsi, maséng-maséng pike keudroe. Geujak ureuëng bak Nabi Adam. Mupakat ureuëng saboh keulompok jak mandum. Toh keudeh meurumpok, nyan teuta-teuta nyan pun lam azeueb Allah. Umi kon mudah that, kon tajak troh keunoe hinan na ju kon, jiôh that tajak nyan. Meurumpok bilék Nabi Adam. "Assalamualaikum, Nek Adam." "Waalaikumsalam." "Peue na?" "Nek Adam, nan turi kamoe." "Man soe?" "Kamoe masyarakat Lapang Barat, jak baroe." "Oh, i Lapang Barat. Toe ngon saté paléh?" Ai nyoe contoh, hiron bék biet-biet laju, contoh. Hai, toe si bacut. Jadi, peue na jak keunoe? Meunoe Nabi Allah Adam nyang meurupakan nek kamoe. Kamoe treb that geuadée lé Allah, treb. Treb, kon pura-pura treb, treb that. Hai, ka geuadée, ka keuneuk ju tiak, kiban teupeugah teuma. Kon meusuji, adak lagée ureuëng adée pliek i donya muda. Geuadée beungoh seupôt geukuet, nyoe droe ka lheueh padub uroe ka hana kukuet. Geuadée lé Allah sabe. Geukheun lé Nabi Adam, "Kon tujuan kajak keunoe keupeue lé?" "Hai tujuan keu beuntu baroe." "Peue?" "Kon keu beuntu meutuji bék lé geuadée." "Hai. Kon droeneuh kon manusia pertama, khalaqallahu Adamun wa tuluhum sittuna dzira'ah. Hayeue droeneuh manusia geuciptakan lé Allah pertama." Hai, kupeugah bak kah. Kupeugah bak pasukan kah, kayue woe keudeh. Man jeuet neubantu kamoe. Ilôn na peusoalan ngon Allah nyoe teungoh kuseumiké, meunyoe lôn phon geutanyoe, karena lôn manusia pertama. Meuseukeudi geuhôi lôn phon lé Allah. Adam, nyoe tapeutanggong jaweueb i gata watée jameun lôn peugah han lôn bi peutoe, yaitu sibak bak kayée nyang meurupakan bak khuldi tapeutoe. Nyan tapeutanggong jaweueb. Nyoe teungoh kupiké tanyoe. Kayue pike awak droe keuh, teumé pike lé dah, ka pike droe keuh ju. Ka meunoe nè, misal teumé pike droe nè, kirém ureuëng-ureuëng nyang tem pike. Ilée kupike-pike keudroe ulée soe nyang jeuet kukirém. Nyoe lôn tika hase, hase, barang kapan ka peugah hase. Jadi lam kawan na ureuëng icah, karena tajak kan teuh rombongan kan. Lam kawan na ureuëng icah sidroe. Soe? Peureuté kepala-kepala dusun. Nyoe meuneupeumeu'ah meutuji ka. Ka ilôn watée lôn peugah haba meutuji beulos mantong droeneuh bék meurasa nyoe ka ikheun keukée. Bék pungo lé nyoe ka 2023 nyoe. Na kepala dusun lam kawan. Jak keunoe hai. Meunyoe ka biet-biet hana soe tulông, nyang ka turi lôn. Kheun lé Pak Geuchik, "Mantong kah?" Lôn ka dusun di gampông nyoe. Droeneuh dusun kan, nyoe rayeuk Geuchik, hana wewenang, ie minan. Kan keu treb dan, jadi udah jawaban Nabi Adam hana geubri bantu. Kon ka preh lé tatanyong bak Nabi Adam, kadang geujok rekom, geuyue jak u laén. Ka hana teupeue ka ie keutia pakai kah? Ie meutuah ureuëng meutuah. Kheun lé Nabi Adam, "Meutuah, bék kaboh-boh watée ka beutôi lôn, bék kaboh watée." Ka jak ju keudeh bak Nabi Allah Ibrahim. Ka turi Nabi Allah Ibrahim. Nek keudeh ureuëng nyan. Ôn turi nan deungoe-deungoe kisah jameun nyang aneuk nyang Nabi Ismail nyan. Ayo Nabi Ismail, pane laén Ibrahim, Ismail nyan. Nyang keunong kejap. Ya, nyan roh dalam lima besar ulul azmi, keunong kejap. Hayeue nyan. Nyan sistem Nabi geupeuhayeue-peuhayeue gob. Kan lagée bak geutanyoe inoe. Na ureuëng ka lheueh geujak kuliah udeb u Amerika. Geuwoe teuh keunoe gampông. Nyoe meu'ah bak Geuchik. Lôn seutoh gob kulakée meu'ah bak droeneuh. Tikon lôn ai sindé-sindé droeneuh, lôn kuturi droeneuh. Malam nyoe barô kalon droeneuh galak, teuh kalon meunan. Ka meukeusud jih, tanyoe bék peugah hana galak keu Geuchik lah. Saya pun, itu masyarakat yang tinggal di perkampungan, itu lôn na pemimpin, Pak Geuchik cit. Gak tiak akai Pak Geuchik lôn. Ya kan? Jadi hana peureulée tiak keu pemimpin. Maksud jih meunoe Pak Geuchik. Ideh di akhirat tinggai tanyoe. Hai, kiban ilôn watée tapeugah ya, sabab kamera ubé raya nyang keunoe keu. Seumpat hana geukoh ka viral lom kée kali nyoe. Sabab viral na dua boh jih, meunyoe ka ipujoe iteunak teuh. Ikén kali iteunak beureusa. Alah, bék lé tapeugah keu Pak Geuchik, tapeugah keu Pak Mukim dong. Di akhirat, umi meutuwah ayah yang berbahagia, watée ka tajak bak Nabi nyoe hase, tajak bak Nabi Allah Ibrahim hase, neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Hai, peupatéh lôn kan, barang kaho kajak teutap saban." Teutap saban. Kaum suci kamoe beuna bantuan Nek Ibrahim, kiban cara. Meunoe mantong. Kajak bak seuneulheueh keudeh. Bak Nabi Allah Isa. Jak keudeh. Ideh sang jikeubantu nyan. Nyan hayeue. Hai meu'en peuhayeue-peuhayeue ureuëng kan jameun kon ka nyoe meuseu tadeungoe seujarah. Nabi nyoe geupeugah hayeue nabi jih. Nabi jih geupeugah hayeue nabi jih. Gohlom na nabi nyang peugah nyoe hayeue nyoe ngon si jih gohlom na. Meunyoe i donya dum meunan. Dum. Na ureuëng Titel gobnyan mantong S18. Geuwoe gampông. Keuchik, meu'ah bagi kalom. Keuchik paket C, jom meu'ah, meu'ah that-that. Keuchik paket C. Ya kan? Keuchik paket C. Na ureueng kuliah. S gobnyan ka 18. Ka manyang that S, nyang hana di Indonesia S18, i luwa na. Ka 18 S, geuwoe teuh keunoe u Aceh, paih geuwoe bak gampông tanyoe, nyoe meu'ah Pak Geuchik, bah. Meunteue geuwoe gampông tanyoe. Pak Geuchik tanyoe, ijazah paket C. Geujak masyarakat, nijak Pak Geuchik. Ikheun lé gob bak keudè, nyang tigam nyang S18 bunoe. Ka keuneuk jak? Keuneuk jak Pak Geuchik lé, keuneuk jak teken nyoe. Bak jak? Hai Pak Geuchik. Pak Geuchik kayue teken. Na keuteupeue kah peue jabatan keuchik? Peue atra sikula keuchik? Keuchik ijazah baroesa paket C bak peuté. Mai kah? Keunoe meunyoe teken. Keunoe. Mai kah peue rayeuk kah ngon keuchik? Hinoe S18 sikula. Lagot teken gobnyan teuh mata. Han lagot beu S200 jeuet. Nyoe adak paket C, wéh-wéh nang hinoe iduek. Nyang peureulèe keuneuk peugah. Maka idéh di Yaumil Mahsyar, di blang padang mahsyar, dum ho jeuet neujak. Gob kareuna hana wéh-wéh nang, han jeuet peugah, nyoe keunoe mantong teken, hana. Mandum nabi, keudéh jak, keudéh jak. Nabi Isa merasa tidak mampu, tidak punya wewenang, ha? Hana kapasitas gobnyan untuk membantu ureueng laén. Geukheun lé Nabi Isa, "Meutuwah, ubena para nabi dan rasul jeuet neujak, meutuwah, beuneupatéh lôn kan? Hana meusidroe nabi dan rasul nyang jeuet bantu ureueng bak uroe nyoe, kapatéh beuh? Hana, melainkan daripada sesosok manusia mulia, Muhammad bin Abdullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Watèe geukheun lé Nabi Isa meunan, teudong nafah ureueng mandum, umi. Teudong nafah. Na ureueng nyang merasa bahagia kheun meunoe, "Alhamdulillah, ya Allah." Geutanyoe, nyang Pak Geuchik ka rayeuk su inan. Dari geudeungoe nyan, Pak Geuchik seumangat. Geukheun lé Pak Geuchik, "Na tadeungoe? Ho masyarakat na tadeungoe? Na tadeungoe? Maka jih jameun donya kuklik, kupeugah pengumuman, kupakat peugah khauri mulod, kupu nyang ka geunyom tuah, nyoe uroe nyoe, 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 kapatéh." Nyan na kadeungoe tanyoe kan? Peue geupeugah lé Nabi Isa? Uroe nyoe nyang jeuet bantu geutanyoe hana laén manusia mulia melainkan Muhammad Rasulullah. Uroe nyoe geutanyoe beuhe tajak bak Nabi. Jameun tapeugét khauri mulod, tapeugét dakwah, nyan adalah tateubiet sebagian harta, pikiran, tenaga untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Artinya kita punya ikatan rasa kasih sayang. Uroe nyoe tabeudôh meutuwah. Nyang cinta kepada Nabi masa i donya, seutôt lôn kheun Pak Geuchik. Seutôt, jak ju nyan kok rema-rema ureueng jak. Jak seutôt Nabi Muhammad. Na cit ureueng nyang klo-klo tinggai padum droe likot. Jak dang-dang keudroe nyan. Kheun lé mayong bak Nabi Muhammad nyan. Kheun keu jak. Meukeujeuet. Bak Nabi Muhammad han ka tijeuet jak kah? Ka meunoe seubeuna jih kutijeuet, kutijeuet ka. Kheun jameun na tinggai keu isu-isu nyang membid'ahkan maulid nyan kheun nyan jameun. Jahat keu barô. Iya kan? Uroe nyoe hana peue kapeugah ju nèk-nèk keu, kapeugah bid'ah nyoe, kapeugah ayah ngon mak Nabi tamong, kapeugah ju buang galak keu. Singoh peureulèe kah keu Nabi beuh, kaingat, singoh peureulèe kah keu Nabi. Kheun lé mayong mai kah keujang-keujak. Awak nyoe watèe dike maulid meunasah karu that teungoh malam. Na tinggai keu watèe ikoh-koh talomi nyang keu kèe koh jameun. Nya kamoe tho. Nyang inan teubongkar mandum. Kheun lé mayong, ma kiban teuma han kajak teuma bak Nabi. Seubeuna jih, hai, hai, leubeh Nabi Isa hana ureueng laén bantu cit Nabi Muhammad. Cit bak geuh nyan, mai kah wujud jak. Ka jeuet nyang han tijeuet jak, awak kah nyang bid'ah-bid'ah, ka keu bid'ah, bèk jak, inan duek. Jak, nyang hana-hana bid'ah, cinta keu Nabi, jak bak Nabi. Jak teuk. Geukheun lé ureueng nyang kheun-kheun bid'ah, nyang hana galak keu Nabi, "Bang, teuk meunyoe teungoh neupeugah haba ngon Nabi, neuceuka-ceuka wakèe piôh." Kheun lé awak nyoe, "Meunyoe teuingat ku, meunyoe teuingat kuceuka ka piôh, kon beutingat na." Lalu kuingat kah, pajan kuingat keudroe ku. Ureueng hana meuteumé pike ureueng laén nyang meuneupeuté. Cukôp adeueb beudôh ureueng nyoe. Watèe geujak bak Nabi geutanyoe nyang mulia, umi dan ayah. Seuketika Nabi hanjeuet geudeungoe umat teungoh gadée geuteubiet Nabi, mi meutuwah. Geuteubiet Nabi geujak jak bak umat bak watèe nyan. Han neutheun Nabi apabila umat teungoh geuadeueb lé Allah, yaitu deungon siksaan tok mata uroe, teurik matahari. Geuteubiet Nabi di blang padang mahsyar, mi meutuwah, teupancar cahya keunabian sampai trok keudéh u langèt keutujôh. Keudéh teupancar. Maka dari sagoe-sagoe jiôh jih ureueng mandum deuh kalon cahya. Ya Allah, lagak that-that cahya nyan, ya Allah. Mandum ureueng kalon nyan. Maka mi nyang meutuwah, geutanyoe-geutanyoe nyang cinta keu Nabi, nyang tatem meuseulaweuet keu Nabi tiep-tiep malam, beungoh, cara tamagun maulid, tameuseulaweuet keu Nabi, hana payah tajak bak Nabi tajak peugah, "Muhammad, nyoe hai, Awak Lapang Barat. Hana payah. Geuturi lé Nabi, ho rot? Rot ratib. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Taudeb ngon cahya Nabi. Tamaté ngon janji Allah. Na cahya keunabian dalam tuboh geutanyoe, umat Nabi Muhammad. Na, pajan geukalon singoh di Yaumil Mahsyar mi, deuh cahya keunabian nyan bagi mereka yang cinta kepada Rasulullah. Nyan keuh bak watée nyan mi ayah, geujak Nabi geutanyoe, nyoe mandum meurumpok syafaat daripada Nabi. Adapun geutanyoe-geutanyoe watée rôh lam mizan singoh geusumpom lam neuraka, mandum geutanyoe cit meuteumé rasa neuraka. Intinya apa? Ateueh tapeubuet keusalahan dan dosa, tateumé rasa neuraka. Tapi beuingat mi, sebesar apapun dosa yang geutanyoe kerjakan, atas dasar iman geutanyoe pertahankan kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah, sangat mengharap ridhanya Rasulullah. Karena di balik ridhanya Rasulullah tersimpan syafaat bagi geutanyoe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, ridha gurée. Mita ridha gurée. Gurée, guru. Kiban cara tamita ridha gurée, peue teuma na teungku bak ridha gurée? Ridha gurée tersimpan keberkahan. Berkah seorang murid, berkah ilmu seorang murid, itulah tersimpan daripada keridhaan seorang guru mereka. Makanya peureulée geutanyoe bicarakan tentang apa? Tanyoe nyang ka mulai taseumeubeuet bak dayah. Ka mulai taseumeubeuet bak dayah. Artinya kita mendapat kepercayaan daripada pimpinan, yaitu guru kita. Bak pimpinan dayah, geutanyoe geubri keuseumpatan teungoh geudidik cara seumeubeuet. Watée geuyue seumeubeuet, nyan teutap na godaan. Maka gurée-gurée lôn pertahankanlah. Sayangi gurée droeneuh, neusayang. Droeneuh teungoh geudidik supaya mendapatkan akan keberkahan ilmu. Watée neuseumeubeuet kadang-kadang trok bak buleuen. Trok bak buleuen droeneuh hana geubi gaji. Na geubi kadang han sép sapeue. Bersabar, bersabar. Jadi bék pat nyang duduek ni, nyan, nyan peugah bak gob. Taseumeubeuet na mupéng tan. Mangkiban cit, kupeugah dayah droe ku. Nyoe kok lheueh peunyakét nyoe kaya Aceh. Nyoe, neuglah lapan umpamanya jak beuet. Tiba-tiba, isah lé gob. Na jeuet péng teumeubuet inan? Hana. Ma meutai ka duek. Ka tanyong bak-bak yah keu bak mak-mak keu kadang na lampôh-lampôh nèk keu jameun idéh, ka buka dayah. Jak tanyoe buka di dayah barô saboh. Lheueh buka dayah, idin han bak gurée sapeue hana beurangkat laju. Buka dayah. Ha? Lheueh buka dayah, han jeuet keu dayah, kareuna hana lom na bilék, hana soe mondok, peugét balée beuet ilée. Hana péng. Nyang beungéh keu gurée, gara-gara hana pinayah BO ka kheun keu gurée, payang duek kheun. Na can lé gurée droe. Nah, ka leupah dok that ngon tanyan péng sidroe geuuet, kadang-kadang dayah si mupéng tan kadang, hana tajok péng seumeubeuet. Ilôn pernah lôn seumeubeuet mi meutuah, pernah lôn seumeubeuet. Teumasuk empat supir lôn nyan murid lôn dasar, ya. Ha, karab 180 droe saboh balée ubé raya, sidroe lôn pimpin. Beuet dasar, ya. Ha? Na gaji teungku? Bék salah lôn watée nyan thon 98, 99. Bék salah. 30 ribée. 30 ribée. Enteuk na geujok meujan-jan 50. Padum buleuen, 5 buleuen sigoe. Na pernah lôn lakée? Hana. Hana pernah lôn lakée. Watée geujok nyang kubri nan, dub nan, pakon lôn harab rida gurée. Bék takheun keu gurée bék. Tanyoe meunyoe taseueb, han meuteumé rida. Hana rida, hana beureukat iéleumé. Maka jangan anda pisah daripada guru anda. Droeneuh neubeuet i dayah, meunyoe gohlom na idin seumeubeuet, neueu sistem Abu Paya Pasi, Abu Iblam tadi, Abu di Kuta Krueng, dan dayah-dayah rayeuk, peue na pernah geutiga aneuk murid? Hana. Jok péng seumeubeuet geujok, si mi meutuah geujok, han geujak teuk. Tapi tanyoe bék meurasa peureulée le. Dak meujeuet beu geutanyoe nyang peumimpin. Tanyoe iéleumé ubeuet, mantong masa takzim keupada gurée, takzim ilée, bék laju-laju peureulée keuneuk lawan gurée. Nyoe adab hana, akhlak hana, hana etika. Bék na iéleumé ka gurée-gurée teuniak seueb, teuniak lawan, peugét lom dayah i sampéng dayah, lawan gurée lom. Pat adab. Nyoe maka apabila keridhaan daripada gurée hana taraih dan tidak kita gapai, jangan pernah bermimpi bahwa geutanyoe akan mendapatkan keberkahan ilmu. Karena ridha gurée tersimpan berkahnya akan ilmu geutanyoe, mi dan ayah nyang meutuah. Yang terakhir, mi, carilah ridha orang tua. Ridha ureuëng syik mi meutuah luar biasa. Keupeue ridha ureuëng syik? Jaminan geutanyoe han meuwét-wét, han wéh-weuh, han meuluntang-lantung keuhidupan di alam donya nyoe, leubeh-leubeh tawoe u alam akhirat. Maka carilah keuridaan daripada kedua orang tua. Asai mi meutuwah, geutanyoe ka jiôh tajak. Karena pertama kita mengharapkan ridhanya Allah, yang kedua mengharapkan ridhanya Rasulullah, yang ketiga geutanyoe mengharapkan ridhanya gurée, yang keempat mengharap ridhanya kedua orang tua. Ada apa? Ridha Rabbi wa ridhal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima. Apabila geutanyoe menginginkan, mengharapkan kemurkaan daripada Allah, ridhanya Allah, maka carilah keridhaan bak ureuëng tuha. Asai ureuëng chik tanyoe ka ridha, insya Allah, Allah juga akan ridha kepada geutanyoe. Meunyoe ureuëng chik ka murka mi meutuwah, wa sukhtuhu fi sukhtihima, murkanya orang tua, itulah murkanya Allah. Mi, lôn keuneuk peugah bacut mi, jangan sia-siakan orang tua kalian. Lôn barô lheueh nujoh baroe mi. Baroe Jumat, ha? Lheueh nujoh ummi lôn ka neuwoe bak Allah. Ha? Luasan kubu droeneuh nyan. Mi, kiban keuadaan geutanyoe mi, coba anda bayangkan. Lôn teungoh ateueh panggong dakwah mi di Blang Pidie. Tiba-tiba trok telepon nyang lagée nyoe. Ikheun lé até lôn laén peurasaan, lôn angkat mi meutuwah. Mi ka geutinggai tanyoe. Tanyoe teungoh tadakwah, nyang lagée nyoe, ka teudong nafah teuh. Cuba bayangkan. Maka nyang lôn keuneuk peugah peue? Droeneuh hai aneuëk-aneuëk tanyoe nyang tuha, tanyoe mandum na ma teuh, na yah teuh. Pergunakan kesempatan, ambil waktu untuk berbakti dan mengabdi kepada mereka. Kenapa? Apabila pengabdian dan bakti kita hana bak ureuëng chik, nyoe le tapeusakét até ma, tapeusakét até ureuëng chik, nyan hana peue that neumudeb ari. I donya geubi keuseungsaraan, hana muhot teuju. Keunoe hampa, keudeh hampa, ho nyang tajak kon? Kenapa ureuëng chik hana timang até keu geutanyoe mi meutuwah? Beuneupatéh mi, bak ureuëng chik kode keuseulamatan tanyoe udeb, bak ureuëng chik. Meunyoe mantong udeb, beutuha that jeuet. Neuwa ureuëng chik, neucom, neucom gaki, neuwa-wa, macam dum. Beuteubiet ie mata bahagia. Bahagia dan terharunya orang tua karena kasih sayang anak yang telah mereka, apa kheun, cit teuk bak ureuëng chik. Oh, sayang that jih keu lôn, terharu teuklik. Nyan keuh mi meutuwah akan mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat. Jangan sesekali kalian menghardik, menghina orang tua kalian. Mi, kata Rasulullah, akan tiba masanya. Peue masa? Bahwa, apa kheun, budak melahirkan tuannya, kata Rasulullah. Budak melahirkan tuannya itu tanda kiamat besar, geukheun lé Allah. Geukheun lé Rasulullah. Kenapa? Karena budak, dia kan punya majikan. Geukheun bahasa kinayah bahwa budak melahirkan tuan. Kiban muphom mi, trok masa singoh, aneuëk ka mulai atô ureuëng chik. Lôn tanyong bak mi neujaweueb beujujur, ka trok masa mi? Barô tahonor gohlom na gaji pas, gohlom pasti na gaji, kadang-kadang ijok 6 buleuen 200 ribée. Tanyoe ka mulai rayeuk su ngon ma ngon yah teuh. Tapike hebat that jabatan geutanyoe ka mulai kerjakan. Pernah kita ingat berapa bulan di kandungan ibu? Watée saat geumeulahirkan, dek na darah nyang iteubiet, dek na pengorbanan, bahkan sempat mempertaruhkan nyawa mereka. Tolong kalian ingat. Bék tapike tanyoe cuman sekedar biasa-biasa mantong, kon mi meutuwah. Ha, perhatian dan didikan orang tua itu sangat luar biasa. Teukalon perjuangan, jinoe tanyoe bék na péng karya su. Na aneuëk uroe nyoe, barô meukawen, jih tiga ngon nam meurumpok keureuja, barô meukawen na keureuja. Lagée nyan lé meukawen, ikeureuja-keureuja, ikeureuja-keureuja, na aneuëk miet saboh. Lagée nyan lahé aneuëk miet, cok aneuëk tiek bak tuan saboh. Peuduek bak mak, tanyoe keureuja lom. Na lom aneuëk, peuduek lom bak mak. Na pakai utak kira-kira mantong? Nyoe hai, utak inoe pakai. Atra inoe bék pinah keunoe. Tanyoe dari manyak, dari lahé bak ma ngon yah teuh, dek nan seb peunderitaan dalam geudidikan, geudidik geutanyoe sampai ka jeuet keu ureuëng. Óh lheueh nyan geupeusikula tanyoe, na takuliah lom, dek na peunderitaan bak geuminta nafakah untuk geupeusikula geutanyoe. Dek nan reuôh reuah, gohlom meurumpok keubahgiaan udeb gobnyan, gohlom geuteumé udeb seunang, gohlom geuteumé éh mangat gobnyan. Tanyoe ka tameukawen, lheueh tameukawen geutanyoe na keureuja, na aneuëk bak tajok lom bak gobnyan, tatamah lom beuban, na utak tanyoe. Ci pike dak? Man teungku bagi ban peugöt man hai nek kan sayang keu cuco, sineuk kan lapan neuk. Sineuk sayang keu cuco, mangka mungken geukheun lé mak tanyoe. Bèk lé kajok bak lôn. Ha mungken. Nyan ha mungken. Gohlom na nèk nyang kheun meunan, beuneupatéh lôn. Tapi setidaknya kita pasanglah pikiran. Oh, mak lôn jameun ka hék geuroh lôn, kali nyoe lôn na aneuk, memang saya wanita karir. Ikheun lé ureueng agam, saya juga, lôn pih ureueng berkarir. Ha? Nyoe bèk lé tapeuhék mak, baik mak lôn atau mak droeneuh. Bèk hék lé gobnyan. Sép lah hék ureueng nyan bak geudidik tanyoe, uroe nyoe aneuk nyoe. Apabila geutanyoe memang sibuk beraktivitas, mitalah, yaitu peue ikheun awak nyoe baby sister. Bèk lé neupeuhék ureueng chik, kok sayang tangieng kan, walaupun gobnyan lalée ngon cucoe. Beutôi, sayang that nèk keu cucoe. Lagèe haba bunoe, sineuk. Sineuk jeuet ngon peulalée-peulalée nèk. Bèk limong-limong neuk keunan. Kok hék tajaga mi meutuah. Itanyoe hana buet teupeu. Ai, na buet takeureuja, ya kan? Peue han jeuet takeureuja? Jeuet, tapi jangan lagi kalian bebankan kedua orang tua. Setidaknya kalau tidak bisa kita bahagiakan, jangan sampai kita susahkan mereka. Buat hati mereka senang, maka akan kalian dapatkan yaitu kebahagiaan dunia dan akhirat. Percayalah. Karena kunci kebahagiaan dunia dan akhirat itu terletak pada kasih sayang kedua orang tua. Bèk sampai meukron até ma ngon yah. Neukalon Rasulullah bagaimana sayangnya kepada Halimatus Sa'diyah. Walaupun itu cuma ibu susu, kan ibu yang melahirkan. Bagaimana juga dengan ibu yang melahirkan, yang mengandung? Setidaknya kita bisalah berpikir, uroe nyoe meunyoe han ék tabahagiakan, hana péng teuh, tidak bèk tapeususah. Tatanyong, peue neupajoh droeneuh mak, peue neupajoh ayah? Masa mantong udép beugeuteumé pajoh ié ruôh geutanyoe. Tapi bukan karena kita bebankan dengan kerjaan rumah tangga geutanyoe. Bèk mi meutuah, inilah tanda kiamat akan tiba, neupeugah lé Rasulullah. Ureueng nyoe ramé ka. Ban na péng bèk woe. Hana neumagun lom. Tanyoe gohlom kawén. Nyang magun mak i rumoh. Mak sayang that pulang tanyoe ban-ban na keureuja. Kok gak geujaga i mak nyan. Kok gak geujaga. Hana péng barang kapat geumita geumagun teuh. Tanyoe ban tawoe keunoe meuteumé awak kantô. Padahai gohlom peugawée. Mantong lieh-lieh punggong awak nyan inong. Woe geutanyoe bajée ka bajée peugawée, tapi hana soe tueng lom peugawée nyan. Jak woe reman geutanyoe. Assalamualaikum. Buka sangé. Bup. Nyoe keuhinoe nyoe hai hana itreun lé jaroe nyoe ka maté hidrolik. Peuleueh ju. Bam. Keu lé ma kumpul lagée nyan. Ina hana masa droeneuh kiban lé. Ditawoe hék di neupajoh pulan puléh. Nyan su droeneuh nyan geulantoe neuciptakan wadah lam neuraka Allah. Neumusu meuriek rayeuk ju. Neubuka beugét-gét. Rasulullah hana geuajarkan lagée nyan. Nyoe neuciptakan siat lam rumoh tangga. Meunyoe dalam rumoh tangga geutanyoe aneuk ngon ayah beuakur, lam gampông, bèk neupeugah gampông droeneuh gét that. Ta-eu mantong antara pemuda, tuha, baik tuha peuet, tuha lapan, dek sekdes ataupun keuchiknya teungku imum, na akur, na bersatu, walau hana neupeugah, teutap gampông droeneuh jroh. Meunyoe hana bersatu, ciptakan supaya bersatu mereka. Demikian dalam rumah tangga. Pakon aneuk bisa apa kheun, berlaku kurang ajar kepada orang tua mereka? Itu belum juga sepenuhnya salah daripada anak. Inilah salah geutanyoe orang tua dalam mendidik mereka. Kenali mereka, siapa orang tuanya, apa perjuangan orang tua, apa pengorbanan orang, neupeuturi lé bak aneuk mi meutuah, sehingga tidak salah kaprah. Inilah yang diajarkan oleh Nabi kita yang mulia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi nyang meutuah yang berbahagia, oleh nyan neuwasiat lé Rasulullah, apabila kalian memiliki harta, agar tidak membawa malapetaka kehidupan kalian, ketika kalian kembali ke alam barzakh juga tidak menjadi malapetaka, maka sisihkanlah sebagian harta mereka, kalian itu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi, takalon meunasah gohlom gét selesai. Le peureulée dana. Itanyoe padé meutong-tong meukrong i rumoh. Meuh na 18 mayam dum, 20 mayam tidak kita gunakan. Apa salahnya? Sedikit saja. 2 gram kek, 1 gram kek, tajak ateueh peduli kita ke tempat ibadah. Teungku, nyan pat seudeukah lôn, neupeugah keu meunasah Abu Bagah lé. Kenapa? Karena Rasulullah watée neuwasiet lagée nyan mi, supaya bék jeuet keu malapetaka. Enteuk geutanyong geutanyoe nyang na harta, geutanyong lé Allah di Yaumil Mahsyar. "Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu." Harta nyang ka lheueh lôn bri bak gata, bagaimana jalan anda untuk mendapatkan harta tersebut? "Wa fima anfaqahu," dan ke mana kalian belanjakan akan harta tersebut? Ho taba. Maka kata Rasulullah, senantiasa kalian sebelum meninggalkan dunia, pergunakanlah harta beuroh bak jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi, Rasulullah kon geuyue-yue mantong. Droe geuh itu sebagai contoh kon geuyue, tapi Kelakuan Rasulullah itulah yang menjadikan contoh bagi kita. Karena Allah menyatakan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Adalah contoh tauladan yang baik itu pada dirinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi nyang meutuah. Saboh uroe Rasulullah neutanyong bak para sahabat, "Wahai sahabat lôn, soe di antara gata nyang keuneuk meuseudeukah di jalan Allah?" Neukheun lé Abu Bakar, "Mi, lôn ya Rasulullah." "Dit na tameuseudeukah Abu Bakar?" "Ubena harta lôn ya Rasulullah, lôn peuduek untuk keupeuntengan agama." Geutanyong lé Rasulullah, "Abu Bakar, ketika semua hartamu engkau letakkan di jalan Allah, apa yang akan engkau tinggalkan buat istri dan anakmu?" Neujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, keu aneuk dan peurumoh lôn tinggalkan Allah dan Rasul-Nya." Luar biasa. Geutanyong bak Umar, "Gata Umar?" "Ya Rasulullah, siteungoh harta lôn, lôn peuduek bak jalan Allah." "Gata Utsman?" "Sepertiga hartaku saya letakkan di jalan Allah." Adapun bak Saidina Ali, hana geutanyong lé Rasulullah. Tapi Saidina Ali merasa, nyan ingat mi meutuah. Geubeudôh Saidina Ali bergegas untuk kembali ke rumah. Troh keudeh geutok-tok pintoe mi. "Assalamualaikum. Assalamualaikum, Fatimah. Assalamualaikum." Geudeungoe lé Fatimah, pakon gabuek meunan suami lôn. Geujak Fatimah ngon tajam geubuka pintoe mi. Geukalon wajah suami geuh lagée ureuëng gabuek. Geutanyong, "Ali, suami lôn, keujeuet lagée gabuek meunan?" "Oh, meunoe Fatimah, lôn peugah bak droeneuh, kamoe teungoh duek ngon majlis ideh ngon ayah gata bak saboh majlis bersama Rasulullah. Tiba-tiba Rasulullah menanyakan kepada kami, sahabat-sahabat beliau, 'Siapa di antara kalian yang mau menafkahkan sebagian harta di jalan Allah?' Lalu Abu Bakar menyedekahkan seluruh hartanya. Óh lheueh nyan Umar geujok siteungoh, Utsman sepertiga. Tapi ayah gata hana geutanyong bak lôn. Geuteupeue lé ayah gata bahwa lôn hana sapeue na, tapi saya tidak mau kehilangan kesempatan untuk bersedekah. Maka lôn woe lôn tanyong bak gata, hai Fatimah, peue atra na nyang jeuet tapeuduek bak jalan Allah?" Neukheun lé Fatimah, "Ya, wahai suami lôn, hana sapeue na i rumoh geutanyoe." "Fatimah, pati uroe nyoe tanyoe hana kesempatan bersedekah. Carilah Fatimah, apapun." Watée geuseutôt-seutôt lé Fatimah, meurumpoklah kaleng susu mi meutuah. Kaleng susu siteungoh dubnoe meurumpok na breuh. Lam plôk susu dubnoe teuk breuh mi meutuah. Biôk. Meunyoe tatiek sigoe muek biôk, sigoe krab-krub teuk ka abéh. Ubeuet. Geucok lé Fatimah geukheun bak suami, "Suami lôn, yang lain tidak saya temukan, hanya saja nyang keunyoe nyang na." Geukalon lé Saidina Ali, dit that tinggai. "Hana peue, alhamdulillah. Berarti kita masih berkesempatan untuk bersedekah pada hari ini." Geukheun lé Fatimah, "Man, hai Ali, jeuet teuma dubnan?" "Hana peue, adak dit nyang penting na." "Keupeue le meusineuk tan?" Cok ju, buplueng ju keudeh. Trok di hadapan Rasulullah, geutanyong lé Nabi, "Peue nyan Ali?" "Ya Rasulullah, ini sedekah saya untuk jalan Allah. Lôn peuduek bak jalan Allah." "Peue nyan?" "Nyoe ya Rasulullah, plôk susu, kan? Biasa kita jadikan mok breuh, tapeugah keu mok. Tapi breuh ya Rasulullah, hana trok lé siteungoh. Dua neuk teuk ya Rasulullah." Neukalon empat Rasulullah. "Nyoe," kheun lé Rasulullah. "Nyoe ya Rasulullah, nyoe sisa ipajoh lé cucoe droeneuh ya Rasulullah, Hasan ngon Husein, nyang keunyoe sisa." Brok rot ie mata Rasulullah. Neukalon perjuangan para sahabat. Dan Rasulullah bukan mengajak saja mereka. Tingkah kelakuan inilah yang merupakan uswah hasanah, yaitu kelakuannya Rasulullah. Itulah sebagai contoh yang kita jadikan sebagai tauladan dalam kehidupan. Suatu ketika ini dicontohkan oleh Rasulullah, trok sidroe ureuëng tuha ayah, tok-tok pintoe rumoh Rasulullah. Watée nyan Rasulullah teungoh neuduek bak panteue. Watée nyan kon lé ngon Khadijah. Khadijah ka wafeuet, Rasulullah ka ngon Aisyah. Aisyah teungoh neuwét bak dapur, neugisa keunoe, tiba-tiba deuh neudeungoe su tok-tok pintoe. "Assalamualaikum," jiôh that su. Neubeudôh Aisyah neuk buka pintoe. Dai geukalon ureuëng hana. Rupanya iyup kiri nyoe, nyoe bahasa geutanyoe. Iyup ideh ka teuduek, jaroe meunoe. Neujeungeuk lé Aisyah, "Pak, peue na, Pak?" "Bu, neubi seudeukah keu lôn bacut. Lôn ka lhèe uroe hana lôn pajoh makanan." Weueh Aisyah mi meutuwah. Aisyah weueh watèe na ureueng nyang minta seudeukah nyang meurupakan masyarakat mereka, rakyat mereka, deuk ka lhèe uroe weueh. Geugisa Aisyah geupeugah bak Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah, "Soe Aisyah i luwa?" "Ya Rasulullah, ada seorang bapak tua geujak lakèe makanan bacut, geupeugah ka lhèe uroe hana geupajoh bu, hana geupajoh makanan." Rasulullah watèe neudeungoe ungkapan daripada Aisyah, nyang keuntang nyan mi meutuwah geurok ie mata, teumakot keupada Allah. Inilah contoh seorang pemimpin yang memikirkan akan keselamatan rakyatnya. Kebahagiaan rakyat itu nomor satu. Rasulullah droeneuh deuk, tapi bèk teumé deuk rakyat. Meurasa Rasulullah, "Kiban tanggong jaweueb lôn singoh di hadapan Allah, kalau memang masih ada umatku, rakyatku yang pada hari ini masih merasakan kelaparan." Makanya Rasulullah neutheun-theun pruet mi meutuwah. Bèk droeneuh nyan troe, tapi ureueng laén deuk. Beda ngon peumimpin uroe nyoe. Peusapat laju hareuta neukira aju asai ka troe droe, rakyat peue deuk inan, peue maté keu inan, hana peureulèe tahu. Ini masih menandakan bahwa Aceh masih banyak pengemis. Kita jak bak lampu mirah, pop jai mantong. Kon salah mi beuh, kaya, bèk neupiké dia salah, kon. Neudeungoe babé. Babak kacamoto. Dunia ilôh mi meutuwah. Peusi peugah Aceh kaya. Paleng le awak meutuwah seudeukah i Aceh ko. Eh? Peue hana peuduli lé peumeurintah, pakon han ikot mandum ipeugah teumpat rehabilitas, teumpat-teumpat peunampungan ikot mandum babé. Dan nyang lôn hireuen, bagi mereka yang meminta, apakah tidak ada keluarganya mereka? Hana aneuk geuh lé nyan, hana syara geuh, hana soe bantu. Nyang keumunoe ka adat istiadat, ka meuturun-teumurun, ka sistem daheuh, meudaheuh, meudaheuh, ka mangat udeb. Nyang keumunoe istilah geutanyoe mi meutuwah. Tapi bak Rasulullah han geutem hai theun até geuh meunan. Ya Rasulullah, bak keutika nyan, maka neukheun lé Rasulullah, "Aisyah, lihatlah apapun yang ada, maka sedekahkanlah. Jangan sampai ini menjadi pertanyaannya Allah nanti di hari akhirat." Neubeudôh Aisyah neujak seutôt makanan, keunoe hana, keudeh hana. Neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, hana lôn teumé sapeue." Tapi geukheun lé Rasulullah, "Jangan biarkan pengemis dan peminta itu kembali dari rumah kita dalam keadaan tangannya masih kosong. Ingatlah, hai Aisyah, iji ijak keunoe kon ijak droe, tapi geuutus oleh Allah. Geuneuk kalon dek na peduli terhadap kelaparan orang lain." Maka kata Rasulullah, "Apapun berikanlah." Hana. Neukalon na bajée Rasulullah bak labang, neucok bajée nyan lé Rasulullah, neukheun bak Aisyah, "Aisyah, sedekahkanlah baju ini, setidaknya kembalinya mereka tidak dengan tangan kosong," kata Rasulullah. Neucok bajée nyan lé Aisyah, neujoklah keu pengemis bapak tuha bunoe, "Pak, nyoe ata seudeukah nyang neujok lé Rasulullah keu droeneuh, makanan hana." Pengemis nyan watée ikalon bajée Rasulullah, kôb seunang. Beudôh ju pengemis nyan, "Terima kasih, Bu, ya, terima kasih, Pak, ya." Beudôh ju iplueng keudeh u pasar Madinah. Troh u pasar Madinah, ipeugah trok pengumuman, "Pengumuman, pengumuman! Kalian masyarakat kota Mekah dan Madinah, dengarkanlah bahwa saya ingin menjual baju kemuliaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nyan siat mi meutuwah meutamon ureuëng, kôb jai ureuëng meutamon. Kôb jai meusapat ureuëng reuncana keuneuk jak bloe bajée Rasulullah. Di antara keramaian nyan terdapatlah seorang budak, budak miskin daripada seorang tuan atau majikannya yang kaya raya, lalu buta mata si majikan bunoe. Óh lheueh nyan geudeungoe teuk lé, peue kheun budak, bajée Rasulullah. Nyan di pasai Madinah. Ureuëng kôb jai ka meukupong dan jak tanyong padum peubloe, padum peubloe. Di budak nyoe idong bajée Rasulullah. Nyan bak majikan lôn, bak tuan lôn tapeugah. Pasti gula. Karena tuan lôn tiep-tiep malam geumeuseulaweuet keu Rasulullah, geupeugah teuingat dan rindu kepada Rasulullah. Walaupun mata gobnyan hana kalon sapeue pih, tapi tiep malam senantiasa beliau berselawat kepada Rasulullah. Berarti demikian cintanya kepada Rasulullah. Nyoe meunyoe lôn peugah bak tuan lôn, pasti geubloe bajée nyoe. Nyan bak geupike lé budak. Geuwoe teuk budak nyoe. Watée geuwoe, geukheun bak tuan geuh, "Tuan, ilôn ban lôn woe di pasar Madinah, Tuan." "Mampeue na?" "Ideh bunoe na sidroe bapak tua, peungemis, geupeubloe bajée Rasulullah. Ilôn watée ipeugah peungumuman, ipeugah ineuk peubloe, na lôn hinan, Tuan. Teuingat lôn keu droeneuh. Kira-kira meunyoe iba keunoe neubloe, Tuan?" Ikheun lé tuan nyan, "Hai budak, peue beutôi kapeugah nyan?" "Beutôi, Tuan." "Meunyoe beutôi, taciba ureuëng tuha nyan keunoe rumoh nyoe. Ka, lheueh kaba keunoe, meunyoe na bajée-bajée nyan bajée Rasulullah, kah kubi upah. Man peue upah? Lôn peubebas kah daripada perbudakan menjadi manusia merdeka." Kôb seunang budak nyoe. Ka lheueh keudroe keu nyoe, iplueng ju keudeh u pasar Madinah, meurumpok ngon bapak tuha nyoe. "Pak, padum nyang kana ureuëng lakée bloe, Pak?" "Bajée nyoe nyang kana ilakée 12 juta." "Meunoe, Pak, jeuet tawoe keudeh bak rumoh lôn, ideh na majikan lôn, gobnyan buta mata geuh, kan? Gobnyan tiep malam geumeuseulaweuet keu Rasulullah. Ka lheueh tanyong meunoe geupeugah, geubloe bajée droeneuh meuhai, meuhai geubloe." "Ma ék geubloe leubeh?" "Leubeh dari nyang ka lheueh neupeugah droeneuh 12 juta kan, leubeh manyang geubloe." "Ma ék nyoe?" "Nyoe, jak keunoe." I budak nyoe payah ikarat bacut, sabab jih bebas enteuk kan, hana lé jeuet keu budak. Imat jaroe ureuëng tuha nyoe ipuwoe trok rumoh. Di majikan gobnyan buta, watée geumeujak geumat-mat, geumat-mat keudroe. "Soe nyan?" "Lôn, Tuan, budak droeneuh." "Ngon soe tawoe?" "Ngon ureuëng tuha nyang peubloe bajée Rasulullah nyang lôn peugah bunoe." "Oh, tateumé nyoe?" "Nyoe, nyoe, nyoe, Tuan." "Ci, ba keunoe, ba keunoe ilée lôn neuk kalon." Gobnyan buta. Kiban neuk kalon. Geuraba ayah. Kôb leumbot ija. Óh lheueh nyan neucom. Bée pih mangat that-that, ayah. Hai, kon ék tatanda tanyoe bée mulia, bée mangat nyan ék tatanda. Lagée tanyoe taéh malam nyan jak keunan gaki-gaki lakoe tatumuka nyoe tateupeue nyoe. Nyoe bée-bée gaki kon bée jaroe nyoe. Atau ija-ija krong, ija limbot kadang-kadang, ka sithon hana tara. Nyan bée teutap tatanda nyoe. Maka jih ayah, neugeue lom meurumpok tempelan, tampalan bak bajée, teuh neugeue lé tuan, lé majikan nyoe. Nyoe yakin lôn bajée mulia Rasulullah, yakin lôn. Padum tapeubloe, padum tapeubloe? Kheun lé budak, "Bunoe, Tuan, nyang kana ureuëng lakée di pasar bunoe 12 juta siteungoh." Geusambot ju lé tuan nyang buta nyoe, "15 juta kiban?" Di ureuëng gasien taseudeukah 15 juta peue lé droeneuh kheun. Ka baroe ka grop-grop nyan. Kan meuseu hana tamah bacut teuk. Lagée nyoe pulo-pulo barang. Padahai ka jeuet tabi. Hana tamah bacut teuk, tamah bacut teuk, tamah bacut teuk. Padahai ka jeuet tabi nyan. Bèk takheun hana kutamah lé, meukubloe pih han lé. Oh, ka jeuet cok ju yub nyan bèk kubi. Nyan cit teh sigoe. Jadi keu teuk lé tuan. Ma hana pat tapeukureueng bèk lé, bèk lé, bèk lé. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Boh ka jeuet cit, geukheun ju bak budak, "Budak, mita, cok péng pat 15 juta, bayar ini baju kepada bapak ni." Ikira ju péng kok tajam lé budak nyan. Wah, ju. Lheueh geucok péng, bajée kan ka geujok. Lheueh geucok péng, meugeungieng di ateueh bajée lé bapak tuha nyan, kok treb geuh bajée. Artinya ada semacam tanda penyesalan karena geujak peubloe bajée mulia. Ikalon lé budak, budak nyoe ikheun meunoe, "Pak, peue na?" "Kana sang bèk jadeh jeuet kupeubloe." "Oh, jeuet. Meunyoe hana jadeh neupeubloe, kèe hana jadeh merdeka. Nyoe kon ka jadeh? Ka jadeh kan? Ya woe." Ikheun lé bapak tuha nyan, "Nyan keupeue nyan use lôn?" "Kon use, Pak. Takot meunyoe treb that neudong inoe teuk meurubah pikeran hana jadeh neupeubloe. Nyoe lôn cok péng jak woe ju peutajam." Jak woe ju pengemis bunoe nyang peubloe bajée. Ka teunang, 15 juta. Geucok bajée lé budak nyoe. Geuhadab teuk bak tuan. "Tuan, nyoe pat bajée Rasulullah ka bak jaroe lôn, tapi bèk ilée lôn jok bak droeneuh, karena droeneuh na janji ngon lôn." "Oh, nyoe, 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 nyoe. Ah, toh keunoe jaroe gata." Ka geumat? "Hai budak, deungon peue nyang ka lheueh lôn janji bak gata, maka uroe nyoe lôn lafai, gata mulai uroe nyoe terbebas daripada perbudakan dan sah menjadi manusia merdeka, layaknya mereka manusia-manusia yang terbebas daripada perbudakan." "Ka lôn teurimong, Tuan." Icok bajée Rasulullah, ijok bak tuan nyan, geureutôh iplueng. Ka merdeka jih. Cok teuk bajée nyan lé tuan, karena gobnyan seorang buta. Dari geuduek, geucok bajée geudong. Geucom mi meutuwah bajée Rasulullah nyang begitu harum, lembut. Terpancinglah gobnyan untuk meuseulaweuet seraya geucom bajée Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Sara meuseulaweuet mi meutuwah, iteubiet ie mata kerinduan dan cinta kepada Rasulullah. Neucok bajée Rasulullah mi ayah yang berbahagia, geulaplah muka gobnyan mi. Watée neubleuet, teubleuet deuh lom geukalon donya. Maka bersyukurlah majikan nyang kaya raya bunoe. Neukheun bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, sesungguhnya pada hari ini dengan berkah kemuliaan baju kekasih-Mu, Engkau telah mengangkat kebutaanku dan mengembalikan penglihatanku. Saya berjanji, ya Allah, bahwa dalam waktu yang dekat, baju ini akan saya kembalikan kepada pemiliknya. Amin, ya Rabbal Alamin." Lagée nyang geutôb doa gobnyan. Teuingat geuh, rindu lom keu Nabi, bak ka deuh geu, ka jikeujak keudroe geuh. Geucok ju kawöh gobnyan, geubungkôh bajée Nabi meunoe, geujak teukeudeh bak rumoh Rasulullah. Troh keudeh bak rumoh Rasulullah, Rasulullah, peue kheun majikan nyang ka hana buta nyoe, óh lheueh nyan Aisyah lé. Aisyah keudeh, "Abak meunyoe na ureueng agam hanjeuet duek inoe," Rasulullah cemburu. Nyang meunan neukalon, perawakan atau sifat Rasulullah itu pecemburu. Cemburu Nabi luar biasa. Itu dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Taala sampai uroe nyoe. Nyan sebab istri Nabi hanjeuet meukawen ngon ureueng laén, karena Rasulullah cemburunya luar biasa. Hanjeuet nyan, meukalon, ureueng buta. Ureueng buta saboh uroe geujak bak rumoh Nabi, nyan Aisyah geutamong dalam. Man hana, kan hana peue Rasulullah, ijih kan buta, hanjeuet, kata Rasulullah, nyang ban cemburu Nabi. Sayang that kepada peurumoh. Maka Rasulullah neuduek ngon majikan bunoe, majikan nyoe ceritakanlah perihal yang barusan terjadi. Óh lheueh nyan Nabi geutanyoe dengan rasa senang dan bersyukur kepada Allah, Nabi geutanyoe neukhém, neukhém ngon luwah mi meutuwah ayah berbahagia, sehingga deuh gigoe likot Nabi mi, cukup mamèh. Watée nyan, majikan pun neulakée idin, maka tinggailah Rasulullah dan Aisyah. Rasulullah neukheun bak Aisyah, "Wahai Aisyah, istriku, lihatlah bajée nyoe yang diberikan kemuliaan dan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala." Neukalon Aisyah, neukalon. Bunoe gata nyang jok seudeukah keu bapak jih kan, bajée nyoe? Nyoe, ya Rasulullah, bajée nyoe dasar iduek inoe. Karena keberkahan dan kemuliaannya, baju ini berpindah kepada tangan pengemis. Óh lheueh nyan pengemis nyan geubri kaya lé Allah, mendatangkan rezeki yang melimpah, itu dengan berkah kemuliaan bajée mulia nyoe, neukheun lé Rasulullah. Óh lheueh nyan bajée nyoe berpindah kepada tangan seorang budak. Allah memerdekakan budak, yaitu dengan kemuliaan dan berkah nyang na bak bajée nyoe. Óh lheueh nyan bajée nyoe berpindah lom itu kepada seorang majikan, tuan yang kaya raya dan buta matanya. Dengan keberkahan bajée nyoe, Allah pun mengangkat kebutaan dan mengembalikan penglihatan, yaitu seorang majikan yang kaya raya. Demikianlah, wahai Aisyah, ketentuannya Allah, dan pada akhirnya baju ini pun kembali kepada saya selaku pemiliknya. Ketahuilah, hai Aisyah, banyak harta hari ini dalam rumah kita, banyak sesuatu barang perbendaan yang tidak kita gunakan. Ketahuilah, di luar sana mantong na ureuëng nyang peureulée barang nyoe mi meutuwah. Contoh, droeneuh ureuëng inong lam sibuleuen na neubloe bajée meulhée boh, yum 250, 300. 300 ribée neubloe bajée sibuleuen ka lheueh neugantoe laén. Karena kita merasa lebih dan punya uang, maka sabe tagantoe bajée. Bajée nyang ka lheueh tabloe hana tapakai, na pernah teuingat teuh bahwa kehidupan itu tidak semuanya merata. Ada masa kehidupan itu di atas, ada masa kehidupan itu di tengah, ada juga yang di bawah garis kemiskinan. Ada kalanya hari ini geutanyoe yang berada di atas, ingatlah, ada saudara kita yang hidupnya di bawah kemiskinan. Apa salahnya? Tabloe bajée barô, bajée awai tajok keu syedara teuh nyang gasien. Peue salah? Nyoe kheueh makna yang digambarkan oleh Rasulullah. Hartamu ada, tetapi tidak bisa menjadikan penyelamatmu, baik di dunia maupun di akhirat. Maka tunggu, datang masanya, harta itu akan membawa, yaitu kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa Taala dan mendatangkan, apa kheun, semacam masalah dalam kehidupan. Makanya, mi, peue nyang na i rumoh geutanyoe beuteuingat teuh, bék sang-sang han abéh lé harta, han maté lé sang-sang. Beuteuingat teuh bahwa keutika lôn maté, harta nyoe geutanyong singoh, mantong udeb. Maka orang tua yang bijaksana, apabila ka sakét-sakét, bék teuingat lampôh, Bék teuingat harta. Bék teuingat nyoe ho kiban cara teuh hana lôn lé habéh peubloe harta lôn. Mi, mantong udeb droeneuh, mantong teuga droeneuh, neupeubloe lampôh, neupeubloe blang, neujak u Arab, neujak u Tanoh Suci. Bék neukeubah tanoh, bék neukeubah blang, bék neukeubah lampôh, yaitu seupeuninggai droeneuh nyoe jeuet keu warisan bangai di ateueh bangai. Tanyoe nyang usaha watée, sering neudeungoe lam dakwah kan? Tanyoe watée ta-usaha takeureuja masa muda teuh, kôb jai seumbahyang ka lheueh takeubah, kôb jai desya ka lheueh tapeubuet, ngat meurumpok bloe lampôh, meurumpok bloe tanoh, meurumpok bloe blang. Watée ka tuha, tanoh nyan takeubah keu aneuëk. Takheun bak aneuëk meunoe, "Nyak, tanoh, blang, lampôh keuneuk peubloe mandum, keuneuk jok u seumeujid. Keuneuk peubloe, keuneuk jok u meunasah, keuneuk jok u dayah, keuneuk peugét dayah, adapun nyang leubeh keuneuk jak u Arab." Ikheun lé aneuëk, "Man keu lôn hana kubah sikrek." "Ka mita lagée lôn mita," barô kheun aneuëk. Nyan barô ureuëng chik nyang carông. Kôb jai ureuëng kaya-kaya droe geuh han geupajoh, geujak bak keudée kupi 2000 geuba péng, kupi 1000, pulok 1000. Na ka leupah kaya kriet. Sama kriet kan bagi-bagi jih, na ureuëng kriet, keu droe geupajoh, keu gob han geubi. Na nyang model kriet, gob bék, droe geubi han, keupeue geuminta? Abéh lén kriet. Nyoe keuh nyang mendatangkan malapetaka, kata Rasulullah. Le taeu contoh. Lagée nyan droe geuh ka geuwoe bak Allah, aneuëk dalam status mabök narkoba, icok lé aneuëk, iancam mai, ipeubloe harta, amburadul harta ipeubloe dengan harga murah, tiada nilai ureuëng chik lôn. Nyoe keuh nyang geupeugah lé Rasulullah, apabila harta hana tatupat lé peuduek, preh singoh akan membawa malapetaka. Apa? Itulah salah digunakan oleh aneuëk geutanyoe, sehingga geutanyoe nyang meu-ôk-ôk keunong peuleuet malaikat di alam barzakh. Nyoe beutingat neuh. Uroe nyoe mantong teuga ék neujak u Arab, neupeubloe neujak u Arab keudeh. Oh sayang lôn keu aneuëk, neukeubah teumpat neuduek mantong, bék ôk untuk ipeugét rumoh singoh, bék ipeulét lé gob royak duek bak tanoh wakeuh. Ya kan? Duek-duek bék ipeulét-peulét aneuëk lôn. Bék lôt rumoh. Leubeh mita keudroe. Peue atra nyang tajok bak aneuëk, peue atra nyang kita modali kepada mereka, itu bukan harta warisan. Apa juga, tanamkan ilmu pengetahuan agama sebagai pondasi dasar bagi mereka. Ho lai jak singoh akan teuingat mi meutuwah, karena pondasi mereka itu sangat kokoh kepada ilmu pengetahuan agama. Jangan biarkan mereka tersesat. Mantong udeb geutanyoe ka teusat, maté geutanyoe mi singoh jeuet keu boh peunyakét inoe di ateueh rhueng donya. Boh peunyakét, boh jih ho, keudeh geutanyoe nyang merasakan di alam barzakh. Ingatlah, hidup cuman sementara. Yang pertama, mi mencari kepada ridha Allah Subhanahu wa Taala, karena kepada ridha Allah tersimpan syurganya Allah. Yang kedua, mintalah ridhanya Rasulullah, yang daripadanya tersimpan syafaat pada Rasulullah. Yang ketiga, mintalah ridha gurée, yaitu bak ridha gurée mendapat keberkahan ilmu. Yang keempat, carilah keridhaan kedua orang tua, maka geutanyoe akan selamat kehidupan baik dunia maupun akhirat. Nyoe nyang dapat lôn sampaikan mi meutuwah. Karena meunoe ka lheueh na haba, bék trok poh 12 Teungku, karena na bola.